Үтүө сарсыарданан эһиги сарсыардааҥы саҥа күҥҥэ холбонон олороҕут. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, үүммүт үтүө сайаҕас сарсыарданнан истиҥ эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Эһиги бүгүҥҥү саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут уонна дьэ... Бүгүн биһиэхэ ураты эпир буолар, ол курдук дьэ биһиэхэ биир дэлээхтэрбит бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыктарынан эһиэхэ тиийистиҥ эҕэрдэ биһиэхэ бүгүн Саха телевидениетин төрүттэммит күнэ буолар. Ол курдук 1963 сыллаахха бүөһүн аҕыс сыл ыныраа түгэр алтынньы ахсыс күнүгэр биһиги Дьокуускай куораппытыгар аан бастаан Сахабыт телевидениетэ төрүттэммитэ. Түгэнэн туһанан бука бары көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун! Ол саҕаттан күн бүгүнүгэр диэри тиһигин быспакка бу сахалыы сайаҕастык саҥаран-иҥэрэн төрөөбүт тылбытынан биһиги бу биэһэн аҕыс сыл устата эһиэхэ быыстала суох үлэлиибит. Онтон бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы эфиргэ эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Айта Константинова, Аскалон Семенов, онон быыс эрэ буолларгыт бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы эфиргэ биһини кытта бииргэ буоларгыт ыҥырабыт. Бүгүҥҥү күммүт туруга хайдах эбитий? Дьэ, онтон салгы ол туһунан билсиэхпит. Онтон бырааһынньыктааҕы бүгүҥҥү эфирбитин саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитинэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 2 градус тымныы итиэннэ 0 градус, күнүскү бириэмэҕэ 2-3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 3 градус тымныы күнүһүн 1-3 градус сылаас буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 2-3 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1-4 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1-3 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыардааҥы туругунан 1-3 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1 градус тымныы, 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 0 итиэннэ 1 градус сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 2-4 градус сылаас. Халыма Нигир улуустарыгар 5-16 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 5 градус тымныы, 2 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 6 чаас туругунан 6 градус тымныы итиэннэ 0 градус, күнүскү бириэмэҕэ 2 градус тымныы, 2 градус сылаас буолара күүтүллэр. Хотугулуу арҕаа улуустарга 2, 11 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 4 градус тымныы, 1 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 1 градус тымныы, салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ салгын температурата Дьокуускай куоракка 1-3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Аргый наллаан хаар түһэр олус үчүгэй сибиэһи салгыннаах күн бүгүн үүммүт. Онон бу күҥҥэ туох баар табыллыыны, ситиһиини эһиэхэ баҕарабыт. Онтон бу сарсыарда өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Бүгүн Саха телевидениета төрүттэммитэ биэһэн аҕыс сыла. 1967 сыллаахха бу күн бастакы сахалыы биэрии тиһигин быспакка көстөр буолбута. Күн бүгүн Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа республиканы бүтүннүү хабар бөдөҥ тэрилтэ. Манна Якутия сүрбэ түөт, Мамонт каналлар, Тэтим радио үлэһиттэрэ күнүстэри-түүннэри көрөөччү, истээччи туһугар түбүгүрэллэр. Саҥа сонун биэриилэри бэлэмнииллэр, сонуннары сойуппакка тиэрдэллэр. Интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥыран сэһэргэһэллэр, ас да астыыллар, реалити-шоу да тэрийэллэр. Быйылгы айар дьылга саха телевидениетэ оҕону хайдах иитэртэн саҕалаан медицина тиэмэтигэр тиийэ саҥа бырайыактары бэлэмнээтэ. Ону тэҥэ икки реалити-шоуну сахалыы сериаллары көрүөхпүт. Республика соҕуруу өрүстэригэр уунан сырыы балаҕан ыйын 30 күнүгэр сабыллыбыта. Бүлүү өрүскэ алтынньы төрдүс күнүттэн хааччах киирбитэ. Күн-дьыл туругун кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыылларынан, Дьокуускай эҥээр Кыдьымах быай 15-17, Кириэс Халдьаайыга 14-16 күннэргэ күүскэ киириэҕэ. Онон киин өрүстэргэ, ол иһигэр Өлүөнэ өрүскэ, Алдан, Дьокуускай, Дьокуускай Сиинэ учаастактарынан сырыыны 16-18 чыһылаларга хааччахтыахтара. Халлаан туругуттан көрөн паромунан туоруур сирдэр Дьокуускай, Аллараа Бэстээх уонна Кангалаас Суотту хайысханан быһа холоон алтынньы 16-ыс, 18 күннэригэр үлэни тохтотуоҕа. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан суудуналары буксирдар арыллыахтара. Онтон муус турдаҕына таһаҕаһы Жатай Төхтүр хайысханан ледокол арыаллаах таһыахтара. Икки нэдиэлэ иһигэр Дьокуускайга сүүстэн тахса суол саахала таҕыста. Бу түмүгэр 10 киһи араас эт-хаан эчийиитин ылла. Маны сэргэ икки сатыы сылдьааччыны түҥнэри көттүлэр. Суолга куттал суох буолуутун хааччыйар инспекция үлэһиттэрэ суоппардар инчэҕэй хаар түспүтүн учуоттаабатахтарыттан, итиэннэ массыыналар икки ардыларын тутуспатахтарыттан суол саахала тахсар диэн этэллэр. Маны сэргэ түүнүн тоҥорон, эбиитин сайыҥҥы көлүөһэни уларыппатахтара сүрүн төрүөт буолбутун бэлиэтииллэр. Онон чуолаан күн-дьыл уларыйар кэмигэр тимир көлөлөөхтөр суолга болҕомтолоох, сэрэхтээх буолалларыгар ыҥыраллар. Сатыы сылдьааччыларга уоту тэйитэр анал элеменнэри таҥаска-сапка сыһыарарга сүбэлииллэр. Бу ый тохсус күнтэн былаан быһыытынан Дьокуускай куораппытыгар улахан профилактическай тэрээһиннэр саҕаланыахтара. Ол чэрчитинэн рейдовай уонна маассабай бэрэбиэркэлэр буолуохтара. Манна инспектордар сүрүн өттүнэн суоппардар суол быраабылатын кулуубай киһилэрин көрүөхтэрэ. Ону таһынан оҕону көлөҕө сөптөөхтүк таһыы эмиэ биир сүрүн бэрэбиэркэҕэ киирсиэҕэ. Уонна инспектордар үөрэх кыһаларыгар оҕолор суол быраабылатын тутуһууларын чиҥэтии үлэтин ыытыахтара. Манна даҕатан этиэххэ наадалаах, бу сыл саҕатыттан сокуоннай сааһын туола илик оҕо кыттыылаах суол саахала үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Европа эргиэнин ассоциацията Россияҕа тимир көлөнү атыылааһын көрдөрүүтүн кэтээн көрдө. Ол түмүгүнэн бу сыл балаҕан ыйыгар тимир көлөнү атыылаһыы ааспыт сыл бу кэминээҕи көрдөрүүтүттэн хүрбэ 2,6% түспүтэ бэлиэтэнэр. Тэрилтэ иһитиннэрэринэн быйыл күһүн саҕаланыыта 119 тыһыынчаттан тахса саҥа, чэпчэки уйуктаах массыыналары атыылаабыттар. Бу ааспыт сылтан 34 тыһыынчанан кыра көрдөрүү. Кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ этэринэн, мантан ыла массыына атыыта түһүөҕэ. Маннык сабаҕалааһыны ырыынакка массыына аҕыйаҕын уонна Кытайга, Великобританияҕа энергетическэй кризис бара турарын кытта сибээстиир. Ис дьыала министиэристибэтэ миграционнай уонна нолуок сулууспалара киин куоракка көҥүлэ суох үлэлиир тас дойду дьонугар рейдэни ыыттылар. Үлэ түмүгүнэн тас дойду гражданнара хамнастарыттан нолуок төлөөбөттөрө быһаарылынна. Үксүлэригэр үлэ дуогабара баар эрээри, бэрэбиэркэ түмүгүнэн албын докумуоннары илдьэ сылдьаллара быһаарылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, тас дойду гражданина Россия тэрилтэтигэр үлэлиир түгэнигэр хамнаһыттан 30 бырыһыана нолуокка тутуллар. Пример биир тэрилтэ эбэтэр индивидуальный предприниматель уонча хүрбэччэ үлэһиттээхпин диир. Онтон биһи налоговойга көрдөхпүтүнэ ол тэрилтэ ол үлэһиттэрин вообще көрдөрбөт, биир да үлэһитин көрдөрбөт, биир да налог төлөөбөт. Биһи бу олохтоохтор бюджет төлөһүттэрэ буоллунутан бары налог төлүүбүтчү 13 бырыһын бюджетка. Онтон балана бу кэлии дьоннор кэлэн манна эмиэ куоракка дохуот ылаллар, хим биир хамнастаах үлэһиттэр. Кинилэр киэнэ 30 бырыһын налогтара, ону 30 бырыһын налог төлөөмөрлөр ол үлэһиттэрэ кинилэри көрдөрбөт буолахтара дьэ. Вот. Кроме того, ол үлэһиттэр эмиэ бэйэлэрэ патент төлүүллэр эбэтэр упрощенка төлүүллэр, ону бу мин көрдөхпүнэ мобильный бааҥҥа хаччыларын ланнар кинилэр эмиэ налогта куотан сылдьаллар. Ол иһин баһаалыста кыдьык олохтоохтор кассовый чеги обязательно дииргитин көрдөһөбүн. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Ити курдук өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын көрдүбүт, иһиттибит. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу сыллар усталарыгар биһиги телевидениебит үүнэн, сайдан, чэчирии чэлгийэн, олус тэтимнээхтик бу билиҥҥи кэмҥэ үлэлии хамсыы турар. Онтон WhatsApp нүөмэрдээхпитин өссө төгүл санатабыт 894 279 22 62 нүөмэргэ эһиги бэйэҕит бу саха телевидениетэ биһиги олохпутугар диэн бэйэҕит санааларгытын ыытыаххытын сөп, ону тэҥэ хаартыскаларгытын күүтэбит. Оннук. Сөп, онтон 1992 сыллаахха кулун тутар ый үһүс күнүгэр Саха сирин президенэ Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан Саха көрдөрөр хампаанньа баар буолбута. Ону тэҥэ бу биһиги телевидениебит интириэһинэй чахчыларын салгыы сюжекка көрүөххэ. Саха телевидениетэ тэриллиэҕиттэн бу эйгэҕэ оччоттон баччаҕа дылы үгүс элбэх киһи үлэлээн, хамсаан айан тутан ааста. Бүгүн эһиэхэ телевидение бастыҥ рекордтарын туһунан кэпсиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук саамай уһуннук күөх экраҥҥа көрдөрүллүбүт биэринэн Сарыал ааптарскай биэрии буолар. Бу биэриини 1965 сыллаахха оччолорго телевидение бастакы редактора Павел Николаев таһаарбыта. Саха сирин культурнай олоҕун бастыҥ айымньылаах геройдары кэпсиирэ көрдөрөрө. Кэлин ааптар Латвияҕа көспүтүн кэннэ биэриини Елена Миронова, Семен Ермолаев, Надежда Дмитриева, Галина Раевская салҕаабыттара. Биэрии 4 тан тахса сыл тиһигин быспакка көстүбүтэ. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар күн бүгүҥҥү туругунан саамай уһун кэмҥэ үлэлээбит киһинэн убаастанар коллегабыт Мария Ивановна Кириллина буолар. Кини бирикээһэ 1965 сыллаахха олунньу ыйга тахсыаҕыттан бэриниилээхтик 52 сыл үлэлээбит. Үлэҕэ киирэр бастакы сайабылыанньата бөрүөнэн суруллубут, оччолорго Санникова Мария Ивановна диктарынан ылыллыбыт. Саха телевидениетигэр хастыы да көлүөнэ дьиэ кэргэн үлэлиир. Түөрт көлүөнэ тухары үлэлиир-хамсыыр. Телевидение династиятынан Ивановтар буолаллар. Кинилэртэн аан бастаан Евстолий Иванова 1945 сыллаахха радиоҕа кэлбит. Кини кыыһа Зинаида Рукавишникова 1976 сыллаахха режиссерунан ыҥырыллар. Онтон Зинаида Ниловна уола Андрей Рукавишников компанияҕа 92 сылтан эҥкилэ суох күн бүгүҥҥэ диэри уус харахтаах операторынан үлэлиир. Салгыы Андрей Рукавишников уола Виктор Рукавишников үһүс сылын эмиэ операторынан бэйэтин холоно сылдьар. Аан бастаан көһө сылдьан устар 19 туонналаах ПТВС массыына Саха сиригэр 1982 сыллаахха кэлбитэ. Оччолорго сыаналаах массыынаны түргэн үлүгэрдик депутатынан үлэлиир Анегина Егоровна Ильина кэпсэтэн аҕалтарбыта. Бу массыына кэлээт даҕаны 1 май бырааһынньыгын миэстэтигэр устан уонна тута көрдөрөн нэһилиэнньэни соһуппута, сөхтөрбүтэ. Ыйааһыммыт бу төһө 19 туонналаах эбит. Габариппыт буоллаҕына 14 метрэ кэриҥэ, кэтитэ буоллаҕына 3 метрэ кэриҥэ, үрдүгэ буоллаҕына 4 метрэ кэриҥэ. Бу министерствоҕа тиийбиппэр министр үчүгэй баайтын миигин көрсүһэн, дьэ хайа кыалларынан көмөлөһө сатыахпыт диэн, онно же Киевы кытта сибээстэһэннэр, аҕыйах хонунан уже бу Антон самолетунан бу ПТВСпыт кэллэ диэн буолла. Үөрүү-көтүү баа буолла. Сложнейших монтажных работ и в нашей стране. Аны биир улахан событиянан Саха телевидениетын ханаалыгар саҥа телевышка тутуута этэ. Ол 1992 сыл чахчы үөрүүлээх уонна өрө күүрүүлээх күннэрэ этилэр. Вышка хас биирдии сүһүөҕүн таһааралларын элбэх киһи күн бүгүҥҥэ диэри кэрэхсии көрбүтүн ахтар буолуохтаах. Дьокуускай куорат билигин саамай бастыҥ киэргэлинэн буолар уонна Саха телевидениетын рекордарын ахсааннарыгар киирэр. Ити курдук Дьокуускай куораппыт хабыллар хабар тотугар турар уһун да уһун биһиги телевизионнай вышкабыт бүтүн Саха сирин бу телевидениеннэн, радионнан хааччыйан олорор. Оны дьэ бу сыллар усталарыгар маннык курдук биһиги көмүс фондабытыгар киирбит биэриилэр өссө даҕаны инникилээх буоллуннар, биһиэхэ номнуо компаниябытыгар көлүөнэттэн көлүөнэлэр, утум телевизионщиктар баар буоллулар, ол олус кэрэхсэбиллээх. Саха телевидениетигэр бу сүҥкэн кылааттарын киллэрбит биһиги ытык дьоммут, суруналыыстарбыт Елена Степановна Миронова, Сергей Курбанович Таюрскай, Ефим Федорович Дроздов ааттарынан чыпчаал наҕараадалары туттара, эҕэрдэ тылы этэ Саха национальнай көрдөрөр компания генеральный директора Олег Олегович Марков бу сарсыардааҥы биэриибитигэр кыттар. Баһаалыста. Олег Олегович, эйигин бу үөрүүлээх бырааһынньыгынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэ, билигин бу телевидениебит 58 сыл устата тиһигин быспакка үлэлээн кэллэ. Оннук үтүө сарсыарданан күндү Саха сирин олохтоохторо, бастатан туран мин көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бүгүҥҥү Саха телевидениетын күнүнэн. Эһиги баар буолаҥҥыт Саха телевидениета үүнэр, сайдар, саҥаттан саҥаны айар тутар. Онон бүгүн махтаныахпын уонна эҕэрдэлиэхпин баҕарабын Саха телевидениетын бэтэрээннэрин. Билигин биһигини элбэх киһи көрөн олорор буолуохтаах. Төһөлөөх элбэх киһи Саха телевидениетыгар бу сыллар тухары үлэлээн, хамсаан кэлбитэ буолуой, бэйэтин күүһүн-уоҕун, сыратын, сылбатын биэрбитэ буолуой. Кинилэр баар буоланнар, күн бүгүн Саха телевидениета олус тирэхтээхтик икки атаҕар турар. Онон махтанабын уонна эҕэрдэлиибин бүгүн үлэлии сылдьар коллективы, төһө кыалларынан бу бачча телевизорга көрүппүт курдук төһөлөөх элбэх бэтэрээннэр үлэлээн ааспыттарын кэнниттэн, кинилэр күүстээх үлэлэрин кэнниттэн биһиги мөлтөхтүк куһаҕаннык үлэлиир бырааппыт суох. Онон саҥаттан саҥаны айа турун, оннуттан үлэҕит таһаарыылаах буоллун уонна үлэҕитигэр олус бэриниилээх буолун диэн ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна инник баҕа санаалары этиэхпин баҕарабын. Ото буоларын курдук Саха телевидениетын күнүгэр биһиги коллективынан улахан бырааһынньык тэрийээччибит, олорон отто кэнники сылларга балаһыанньа уустугуран бүгүн эфир, эфирга биһиги бэйэбит коллегаларбытын эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Ону хайаан даҕаны аһаа бу үгэскэ кубулуйбут үс төгүлүн биһиги телевидениебит бу сыраларын, үлэлэрин сыаналыыр тоҕоостоох кэм тосхойор. Үгэс быһыытынан бу күн алтынньы ахсыс күнүгэр биһиги телевидениебитигэр чыпчаал наҕараадалар туттарыллаллар. Ол курдук бастакы наҕараадаҕа киирэбит. Тэлэбиидьинийэ уонна араадьыйа эйгэтин туйгуна үрдүк аат иҥэриллэр. Анисия Васильевна Ефремоваҕа Якутия сирбэ түөрт канал архивариуһугар. Итиистиҥ эҕэрдэ. Эҕэрдэм, дьэ, Анисия. Анисия Васильевна эҕэрдэлиибит. Итиистиг эҕэрдэ буоллун. Аха, бу өр сыллаах үлэҕит сыаналаммытынан эһиэхэ оттон өссө даҕаны инникитин чэгиэн, туруктаах биһиги компаниябытын компаниябытыгар үлэлии хамнан дьарга баарат. Улахан махтал. Махтал эйиэхэ. Уонна түгэнинэн туһанан бу телевидение күнүнэн Бүгүн наҕараадаланааччылартан оттон Анисия Васильевна биир саамай уһуннук саха телевидениетыгар үлэлээбит киһинэн буолар. Онно күн бүгүн кини Якутия хүрбэтүөт каналбыт туох бар архивын барытын сааһылаан бэрээдэктээн инники көлүөнэҕэ хаалларардыы күүскэ үлэлии сылдьар киһибит буолар. Эйигин телевидение күнүнэн исрахпиттан эҕэрдэлиибит. Махтал улахан аха. Түгэннэн туһанан мин бииргэ үлэлиир табаарыстарбын уонна чуолаан бу эдэр халайааччылары барыларын барыларыгар махталбын тиэрдэбин. Уонна отон биһиги этэргэ диэри үлэ туһугар сылдьар дьоммут. Биһиги саас көлүөнэ дьон. Онон үлэм сыаналаммыта биллэн турар сүрдээх улахан күндү миэхэ. Улахан диэн махтал бар. Махтал. Онтон салгыы өссө биир бириэмийэни туттарабыт. Дьэ, телевидение уонна радио эйгэтин туйгуна үрдүк аат иҥэриллэр. Биһиги кыраҕы харахтаах телеоператорбытыгар Александр Александрович Жуковка. Баһаалыста ыҥырабыт. Олус долгутуулаах түгэн тосхойор. Александр Александрович Жуков диэхтэн биһиги биир сүрүн операторбыт буолар. Өр кэмнэргэ биһиги телевидениебытыгар сүрүн операторбытынан үлэлии сылдьыбыта. Онон биһиги Александр Александрович олус үлэтигэр бэриниилээҕин бэлиэтээн тосхойон тураммыт бу бүгүҥҥү күҥҥэ саха телевидениетын отличнига туйгуна диэн награданы туттарарбытын көҥүллээн. Онон оттон Александр өссө даҕаны үлэҕэр ситиһиилэри, өссө даҕаны саҥаттан саҥа интэриэһинэй кадрдары була тураргын баҕарабыт. Махтал. Ити сиҥэҕэрдэбитин тиэрдибит Александр Александрович уонна түгэнинэн туһанан бэйэҥ санааҕын. Туобар уолтарбын бигүллүүр дьоммун эҕэрдэлиибин. Дьолу оргуну, ыддьыман, барты чүй болун. Спасибо. Сэх, махтал. Онтон дьэ бастакы бу телевидениебит бастакы директора Ефим Федорович Дроздов билигин туһунан сюжет көрүөххэ. Телевидение үлэтэ олус уустук буолан техническэй өттүнэн көрүүнү-истиини улахан сыраны-сылбаны эрэйэр. Онон телевидение уонна араадьыйа техническэй киинин аныгы киириини баһылаабыт сатабыллаах дьон салайан кэллилэр. Ол курдук техническэй киин бастакы салайааччытынан Ефим Федорович Дроздов буолар. Кини ол 60 сылларга күөх экран киэҥ эйгэҕэ тахсарыгар быһаччы өҥөлөөх киһиннэн биллэр. Оттон кини уола Александр Ефимович телевидениеҕэ үлэлээбит сылларыгар саҥа цифровой технологияны киллэрэн, телевидение сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах. Араадьыйа телевидение киинин бастакы дириэктэрэ Ефим Федорович Дроздов аатынан бириэмийэ туттарыллар. Биһиги компания техническэй дирекциятын бэһис нүөмэрдээх устуудьуйатын салайааччытыгар Алена Степановна Степановаҕа. Баҕарабыт бу үс сыл анараа өттүгэр биһиги маннык киэҥ туттар дьоммут тустарынан ааттарын тэнитэн биһиги маннык улахан премиялары оҥорор буолбуппут. Ол курдук биһиги телевидениебытыгар техническэй сайдыытын өттүгэр улахан бэйэтин кылаатын киллэрбит Ефим Федорович Дроздов аатынан бу премияны быйыл туттарарбытын көҥүллээн Алена Степанова, Степановаҕа. Алена буоллаҕына бу техниктар техническэй службабытыгар биһиэхэ ордук эр дьон үллиир эбит буоллахтарына, бу Алена бүгүн биһиги бу турар творческий үлэһиттэр студия павильон диэн ааттыыбыт, оттон техниктар АСБ-5 диэн ааттыыллар. Бу АСБ-5 салайааччытыгар Алена Степановнаҕа ис сүрэхтэн эҕэрдэ. Спасибо. Кырдьык бу студия биһиэхэ биһиэхэ көстүбэт күстэр буолалар, кинилэр баар буоланнар биһиги техническэй өттүнэн хааччыллыы өттүгэр туох даҕаны күчүмэҕэйдэри көрсүбэппит. Онон Алена Степановнаҕа эйиэхэ итии эҕэрдэ буоллун. Ну, большое очень спасибо. Я бы хотела выразить большую благодарность, во-первых, моим сотрудникам моего отдела, которые, ну, это наш общий успех, я бы сказала, да. Также я хочу выразить благодарность моему бывшему начальнику Эдуарду Алексеевичу, который меня направлял, мотивировал, дал мне много знаний. Андрею Викторовичу и всей нашей технической дирекции. Также я хочу поблагодарить все наше руководство НВК «Саха» и также весь творческий коллектив. Спасибо вам. Хочу пожелать вам, ну, побольше, ну и много, также много благодарных телезрителей. Пусть наша компания процветает. Спасибо. Спасибо. Алена Степановнаҕа итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьоттон кыджык бу телевидение эйгэтигэр оператор бу камераны салайар үлэһит олус улахан оруолу ылар. Бу эйгэ үлэһиттэригэр таһаарыылаах үлэлэрин иһин олус үчүгэй бириэмийэ олохтоммута. Сергей Курбанович Таюрскай аатынан бириэмийэ буолар. Онон дьэ салгыы Сергей Курбанович Таюрскай туһунан сюжеты көрөн ааһыахха. Биллэн турар, телевидение үлэтэ телеоператортан быһаччы тутулуктаах. Кини кыраҕы хараҕынан көрөөччү буола турар тэрээһини субу бардыы көрөр, истэр, ылынар. Биир оннук ураты буочардаах, киэҥ көрүүлээх, профессионал телеоператорынан телевидение уонна радио туйгуна Сергей Курбанович Таюрскай буолар. Кини саха телевидениетыгар 1970 сылларга кэлбитэ. Онтон ыла харыс да сири халбарыйбакка, үлэтигэр үтүө суобастаахтык, бэриниилээхтик, өр кэм устата үлэлээбитэ. Сергей Курбанович Саха сирин уонна промышленность сайдыытын көрдөрөр, билиһиннэрэр биэриилэри устан үйэтитэн хаалларбыта. Телевидение. Ити курдук оттон Сергей Курбанович Таюрскайы билбэт киһи суох буолуохтаах. Биһиэхэ оттон бу олус үчүгэй кадрдары үйэтитэн хаалларбытыгар биһиги оттон махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук кини устан хаалларбыт материаллара үйэ саас тухары биһиэхэ эмиэ бу архыыппытыгар баар буолуоҕа. Телевидение эйгэтигэр оператор самай сүрүн оруолу ылар. Салгыы Сергей Курбанович Таюрскай аатынан бириэмийэ туттарыллар Саха телевидениетин операторыгар Илья Николаевич Жараевка. Илья Николаевич бэйэтин үлэтин 2000 сыллаахха Булун филиалыгар саҕалаабыта. Онтон бүгүн биһи компаниябыт биир бастыҥ оператора буолар. Онон мин санаабар бу саамай сөптөөх наҕарааданы тутта. Уонна Сергей Курбановичтын өр бииргэ үлэлээбиттэрэ. Ис сүрэхтэн эҕэрдэ. Махтал. Тотум бу награда мин Сергей Курбановичтыын Таюрскайтын бииргэ үлэлээбитим бииргэ үлэлээбит буоламмын бу награда миэхэ олус диэн сыаналаах буолар. Онон телевидение опциянан бу коллективный үлэ. Онон бүгүн миин кытта бииргэ үлэлии сылдьар табаарыстарбар, доҕотторбор бараларыгар итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Чуолаан этиэм этэ бу мин өр сылларга үлэлии сылдьар редакцияларбар Геваҥҥа, ол эбэтэр Наталья Сметанинаҕа, Нина Корниловаҕа уонна Ал Лукмас редакцияҕа, Евдокия Избековаҕа, Галина Раевскаяҕа бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин барыгыты. Олус үчүгэй истиҥ эҕэрдэ буоллун. Лен Николаевич эйиэхэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Саха телевидениетигэр биир бэлиэ суолу-ииһи хаалларбыт Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ СССР телевидениетин уонна араадьытын туйгуна аатынан быйылгы сыллааҕы бириэмийэни туттарабыт. Биһиэхэ бу Лена Степановна Миронова эмиэ өр сылларга үлэлээн биир ытык киһибит буолар. Кини туһунан сюжеты көрүөххэ. Саха телевидениетын историятыгар биир бэлиэ суолу-ииһи хаалларбыт Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР телевидениетын уонна радиотын туйгуна Емельян Ярославскай аатынан бириэмийэ лауреата Елена Степановна Миронова буолар. Кини 1969 сыллаахтан ыла телевидение эйгэтин олоҕун арахсыспат аргыһа оҥостубута. Аҕыс сыллартан саҕалаан литературнай, художественнай биэриилэр сүрүн эрэдээктэринэн үлэлээн, Саха сирин суруйааччыларын, биллэр-көстөр биир дойдулаахтарбытын сырдаппыт, сырдык мөссүөннэрин үйэтиппит, үгүс көрөөччү киэҥ сэҥээриитин ылбыт биэриилэрэ күн бүгүн телевидение көмүс пуондатыгар кичэллээхтик харалла сыталлар. Саха телевидениетигэр биир бэлиэ суолу-ииһи хаалларбыт Арассыыйа култууратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР телевидениетин уонна радиотын туйгуна аатынан быйылгы сыллааҕы бириэмийэ туттарыллаах Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания программатын былаанныыр сулууспа салайааччытыгар Елизавета Эдуардовна Егороваҕа. Елизавета Эдуардовна, эйиэхэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Дьэ, бу биһиги программабытын былаанныыр сулууспа. Елизавета Эдуардовнаны сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Оттон Елизавета Эдуардовна бэйэтин үлэтин чааһынан этэр эбит буоллаххына, кини Сэргэлээх студиятыгар өр кэмнэргэ үлэлээбитэ. Онтон билигин бу Саха телевидениетын тэбэр сүрэҕэр выпуск отделыгар үлэлиир. Ол курдук туох баар биһиги тахсар биэриилэрбитин барытын бэрэдэктээн, сааһылаан, хайдах тахсыахтааҕын көрөн, бу Саха телевидениетыгар үс сүрэҕиттэн ыалдьар киһи Елизавета Эдуардовна буолар. Онон бу награданы саамай сөпкө тутта диэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Бу маннык бэлэҕи уонна бу идэлээх күҥҥэр тутар диэн наһаа долгутуулаах уонна миэхэ наһаа соһуччу буолла. Туох диэн, бу Елена Степановна туһунан ордук хос кэпсиир наадата суох дии кылгас сюжеттан наһаа үчүгүйдүк бары көрдүгүт, иһиттигит. Кини аата бу биһи телевидениебытыгар улахан суолталаах. Уонна мен профком үлэлиһит дьэн кинини кытары үлэлээбит уонна отуччаттан тахса биһи бэтэрээннэрбитин кинилэр олохторун туһунан очерк оҥорбут үлэлээхпит. Кинини кытары ото по воле судьбы диэн учыл эттэххэ кини бүтэһик режиссера буолуо. Кинини кытары оннук үлэлээбиппит, кини тылын истэннэр биһи ветераннарбыт наһаа элбэх киһи сөбүлэһэн кэлэннэр бу студиябытыгар уһуллубуттара. Онон бүгүҥҥү күнүнэн ити эппиттэрин курдук ветераннарбытын, коллегаларбытын, бу телевидениеҕа кэлэн көрсүбүт дьүөгэлэрбин, Лена Петровна Керемясованы, Сардана Яковлевна Сивцеваны, Марианна Охлопкованы барыларын ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Уонна биир үлэлиир коллегаларбын бу манна наһаа элбэх киһи хараҕар көстүбэт үлэһиттэр бөҕө сарсыарда биэстэн үүрэн көтөн үлэлии бөҕө сылдьаллар. Ити эппиттерин курдук телевидение диэн коллективнай үлэ, биир киһи көрөөччү кини бэйэтин бу эфирга көтүтэр кыаҕа суох. Онон бу көстүбэт үлэ, көстүбэт фронт үлэһиттэригэр бары ол үлэлии бөҕө олороллор техниктартан саҕалаан, бу оператордар, бу отдел выпуск үлэһиттэрэ, онон коллегаларбытыгар барыларыгар бүгүн идэлээх күммүтүнэн итиистиҥ эҕэрдэ уонна биһиги миссиябытын наһаа өйдүүбүт. Хас биирдии бу Саха сирин гэр буолбут тэрээһин барыта архивка бу камера хараҕынан үйэтитиллэ турар. Онон туох диэн биһиги үйэтитиигэ үлэлиибит. Онон барыгытыгар, уонна көрөөччүлэрбитигэр улахан эҕэрдэ, махтал. Махтал. Махтал, Елизавета Эдуардовна, биһиэхэ эмиэ тоҥку эн бэйэҥ сүбэҕинэн амаҕынан биһиэхэ куруук сүбэлиэ амалыы сылдьаргар махталбытын тиэрдэбит. Махтал. Ити сиҥэҕэрдэбитин тиэрдэбит, дьэ бука бары коллегаларбытыгар, бу Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа үлэлии-хамсыы сылдьар биир идэлээхтэрбитигэр, күндү дириэктэрбитигэр Олег Олеговичка эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ. Маннык курдук биһиги телевидениебит төрөөбүт күнүнэн уонна дьэ бука барыгытыгар дьолу, соргуну баҕарабыт. Үлэбит барыбыт киэнэ таһаарыылаах буолун диэн тураммыт. Бу түгэҥҥэ эдэр талааннаах ырыаһыт, Сударственнай эстрада театрын артыыһа Константин Степанов ырыатын тойугун истиэххэ. Кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү үксэтэн, сырдыгы сыдьайан, бар дьонум дьоллоох буолуҥ. Уйаннык таптаҥат, истиҥник эйэҥҥэт, долгуйа үөрэҥҥэт, бар дьонум дьоллоох буолуҥ. Ырагы анаран Үрдүккэ көтөҥө Кэскили түстэҥэ Бар дьонум дьоллоох болуҥ Уостубат уйгулаах Кэнчэри ыччаттаах Олоҕу салҕаҥа Бар дьонум дьоллоох болуҥ. Үрүҥ күн анныгар, Ийэ сир үрдүгэр, Анаммыт олоххо бар дьонум дьоллоох болуҥ, Бар дьонум дьоллоох болуҥ. Олус үчүгэй. Константина махтал. Биһин элекпит икки Үтүө бырааһынньыктааҕы сарсыарданнан Сахабыт телевидениетэ төрүттэммитэ 58 сылынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Эһиги баар буолаҥҥыт биһиги үлэлиибит, хамныыбыт, көрөндү көрөөччүлэрбит, оттон өссө даҕаны өр сылларга биһиги бу көрөөччүлэрбитин кытта сибээспитин өссө даҕаны олохтуохпут, өр сылларга үлэлиэхпит диэн оттон бигэ эрэнэн тураммыт бүгүҥҥү биэриибитин салгыы ыытарбытын көҥүллээҥ. Оннук. Онтон дьэ биһиэхэ номнуо WhatsApp-ытыгар эҕэрдэлэр киирэллэр. Көтөн кэлэллэр, дьэ манна эһиги бэйэҕит хаартыскаларгытын ыытыаххытын сөп, Сахабыт телевидениета биһиги олохпутугар диэн тиэмэлээх хаартыскаларгытын кэтэһэбит. Ону тэҥэттэн санатыахпытын баҕарабыт, бүгүн алтынньы ахсыс күнүгэр Саха телевидениеттэн күнүн ураты биһиэхэ өссө биир бэлиэ түгэн баар эбит. Саха сирин авиациятын күнэ эбит бүгүн. Аан дойдуга космос нэдиэлэтэ салҕанар күнэ эбит. Онтон Россия уу үрдүнээҕи, уу аннынааҕы уонна көтөр аал хамандыырын күнэ бэлиэтэнэр эбит. Онон дьэ авиация эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун, үлэҕит таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун. Күннэтэ биһиги сойбот сонуннары эһиэхэ тиэрдэбит, кэпсиибит, ипсиибит, диэһэн аҕыс сыл устата бу аан бастаан оттон сонуннартан саҕаламмыта. Ол курдук билигин республика сонуннара сонуннарын бу кэлликтиибэ тиһиги муспакка үлэлиир салгыы. Анан сонуннар. Бу чааска сонуннары көрөҕөт үтүө сырданан. Ил Дархан Айсен Николаев уонна Газпром барабылыанньатын председателин солбуйааччы Виталий Маркелов Петербурдааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы газ форумугар көрсөн сүбэлэһии түһэристилэр. Бу сүбэлэһии түмүгүнэн президент программатын олоххо киллэрии иитинэн Газпром биир сылай 8 миллиард солкуобайы региоҥҥа социальнай газ киллэриини салҕааһыҥҥа ыытар буолла. Ону таһынан Газпром компания Сила Сибири газ ситимин аттыгар сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга нэһилиэк иһинээҕи газ ситимнэрин тардыыны үбүлүөҕэ. Бу үлэ Саха сирин 2021 25 сылларга газтааһын программатын иһинэн ыытыллыаҕа. Судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө нэһилиэнньэ биэрэпиһигэр кыттыы алтынньы 15 күнүттэн сэтинньи ахсыһыгар диэри ыытыллыаҕа. Портал сүрүн сирэйиттэн биитэр куйаар ситимин атын былаһааккаларыттан ссылканы баттаан биэрэпискэ киириэххэ сөп. Маны сэргэ МФЦ офистарыгар баар компьютердарга биэрэпиһи ааһар кыах бэриллэр. Хас биирдии киһи бэйэтигэр уонна дьиэ кэргэнигэр толоруон сөп. Сурутуу лиистэрин Росстатка ыытыллыахтаах, оччотугар тус кабинекка биэрэпиһи ааспыты бигэргэтэр QR-код кэлэр. Бу коду дьиэҕэ сурутааччылар кэллэхтэринэ көрдөрүллүөхтээх. Туундара кыыл табалара кыстыыр сирдэрин булар кэмнэрэ саҕаланна. Ахсынньы ыйга диэри киэҥ сири быһа түһэн, ырааҕынан айанныыллар. Билигин Саха сиригэр сүрүннээн кыыл таба үс көрүҥэ баара биллэр. Итинтэн Өлүөнэ, Өлөөн, Туйахтаах кыыллара ахсааннарынан чорбойоллор, 84 тыһыынча үөскүүр сылдьар. Салгыы хүрбэ сэттэ тыһыынча ахсааннаах сундуруун популяция кэлэр. Онтон урут үөскүү тэнийэ сылдьыбыт Дьааҥы Индигиир кыыл табалара баара-суоҕа балтараа эрэ тыһыынча хаалла. Дьиҥэр кыыл таба баар буолан, хоту сир дьоно сөбүгэр көрөн, ыйыллыбыт болдьоххо бултаан олороллор. Ити эрээри кыыл табалар көһөр, айанныыр суолларын быһа түһэн, уоран, кыдыйааччылар бааллар. Ол иһин биологическай ресурсаларга дирекция иһинэн Запад этэрээт рейдэлэри күүһүртэ. Бэрэбиэркэ кэмигэр билиҥҥитэ кыыл табаны уоран бултааһын 19 түбэлтэтин буллулар, 17 сааны былдьаатылар. Общедоступный угодьяҕа дии атыыр табаны бултаатаҕына тоҕуон тыһыынча болар. Төһө табаны бултаатаҕына 105 тыһыынча болар. Онтоколоро ураты харыстанар сирдэргэ уоран бултаатаҕына атыыр таба хоромньута 105 тыһыынча болар. Төһө таба хоромньута 210 тыһыынча болар. Саха сирин үөрэнээччилэригэр бу ыйга «Билет в будущее» диэн бырайыак үлэни саҕалыаҕа. Бырайыак алтыс уон биирис кылаастарга идэни эрдэттэн таларга төһүү буолуоҕа. Тэрээһини иккис сылын идэҕэ урутаан бэлэмниир киин сүрүннүүр. Бырайыагы ыытыыга Дьокуускай куоракка уонна өрөспүүбүлүкэ биэс оройуонугар биэһэн биир сүрүннээччи анал үөрэҕи ааспыт педагог үлэлэһиэҕэ. Быйыл аһаҕас уонна сабыылаах диэн икки көрүҥүнэн буолар. Аһаҕаска баҕалаах барыта кыттыан сөп, онтон сабыылаахха Оскуола платформаларыгар регистрацияны ааспыттар сылдьыахтара. Уруоктарга оҕо аймах идэ көрүҥнэрин билсиэҕэ, бэйэни тургутар тэрээһиннэри ааһыаҕа. Физическэй культура уонна спорт сайдыыта диэн саҥа судаарыстыбаннай программа кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн олоххо киириэҕэ. 2030 сылга диэри спордунан дьарыктанааччы 70 бырыһыаҥҥа диэри улаатара сабаҕаланар. Программа сүрүн соруктарынан Россия сүүмэрдэммит олимпийскай хамаандата официальная суох зачетка үс бастыҥ иһигэр кириэхтээх. Ону сэргэ спортсменнар биэһэн бырыһыаннара аан дойду, Европа чемпионаттарын олимпийскай көрүҥнэригэр аҕыс бастыҥнар ахсааннарыгар хапсыахтаах. Ону ситиһэр туһуттан сөптөөх условия оҥоһуллуохтаах, спортсменнар көдьүүстээхтик бэлэмнэнэллэригэр ситиһиллиэхтээх. Бырайыак туолуутугар федеральнай бюджеттан 2022 сылга 68 сылай 306 миллиард солкуобай тыырыллыаҕа. Ленскэй оройуонугар Сергиннар дьиэ кэргэн винограды үүннэриинэн хаһыс да сылын дьарыктаналлар. Дмитрийдаах Лидия Саха сирин тыйыс условиятыгар ураты сэдэх көрүҥү үүннэрэллэр. Кинилэр бу дьарыкка ылсыбыттара 19 сыла буолбут. Үүнээйи аҕыс сыл устата сиргэ-уокка үөрэнэн баран биирдэ бастакы аһын биэрэн саҕалаабыт. Винограды тэҥэ Серкиннарга малина, клубника, силигилии үүнэр. Хаһаайын этэринэн винограды ким баҕарар үүннэриэн сөп. Кинилэр кимтэн да үөрэммэккэ бэйэлэрин сатабылларынан минньигэс, көрүөхтэн кэрэ астары сыллата дэлэтэллэр. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Ити курдук республикабыт сүрүн сонуннарын информационный сулууспа хас сарсыарда аайы биһиги телевидениебитигэр, биһиги биэриибитигэр эһиэхэ көрдөрөр, сырдатар. Онтон бу сонуннарга да буолбакка, бу биһиги телевидениебит устар күнү 24 час устата үлэлиир. Ол тухары араас биэриилэргэ биһи бу улуустарга, республикабыт араас муннуктарыгар баар сонуннары биһиэхэ биир идэлээхтэрбит, филиалларбыт тиэрдэллэр, ыыталлар. Онон кинилэргэ түгэнинэн туһанан биһиги эмиэ итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон бу Чурапчы филиалы устан ыыппыт материалын сиһилии салгыы көрүөххэ. Эһиги сөбүлээн көрөр передачаҕыт? Онтон мин үксүн сериаллары көрөөччүм, ордук сөбүлээн көрбүт сериалым диэн ити «Хаһан сайын буоларый» диэн киинэни. Уонна оттон передачалартан «Сайын трип» Карина Семеновна Дьулустан Иванов. Онно өссө манна калаат булан турардаахпыт. Биирдэ Чурапчыларта ким да билбэт баһала манна калаат кистииллэрин. Ол мин өйдөөн көрөр буоламмын Саха телевидениетын күнүнэн Кариналаах Дьулуска улахан эҕэрдэ, Сайын трип өссө даҕаны сайда турдун, үчүгэй баай туох проект. Саха телевидениен күнүнэн телевидение үлэһиттерин барыларын эҕэрдэлиибин уонна хасын буолар күннэн. Онно биһи обычно эти кими көрөөчү Белоусовы көрөбүт өбүдэ уонна быртаах гей быртаах уонна хасыдайда интеллигент көрөөчүбүт. Саҥа Хаҥа күннэ. Уонна бары телевидение үлэһиттеригэр үчүгэй үлэни. Таарылаах онно бары доруобай буоллуннар. Уонна түгэнинэн туһанаммын Чурапчытааҕы НПК филиалыгар итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин чуолаан Анна Семеноваҕа. Олус үчүгэй дьакыдьыктаҕына бу хас биирдии улууска баар киһи иһин биир саха телевидениетин көрөр буолуохтаах, киэһэ ахсын отон бу сериаллары бэлиэтиир буолуох бэлиэтииллэр дии араас бэйэлэрэ сөбүлүүр ыытааччылардаахтар даҕаны. Оннук. Сөп, онтон 1963 сыллаахтан биһиги телевидениебитигэр олус-олус элбэх бырайыактар, биэриилэр көстөн-көстөн кэллилэр. Олус элбэх биһиги телевидениебит чулуу суруналыыстара эһиэхэ анаан бус биоһон сыл устатыгар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн тиэмэлэрин, сонуннарын сырдатан кэллилэр. Ол саҕаттан дьэ хайдах сайдыы төһө күүскэ барбытый, салгыы кэлэр устууга көрүөххэ. Бүгүн алтынньы ахсыс күнэ. Үгэс быһыытынан бу күнү биһиги Сахабыт телевидениетин төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит. Бу күн алтынньы ахсыс күнүгэр 1963 сыллаахха Дьокуускай куоракка аан бастаан саха телевидениетигэр быыстала суох көстөр биэрии баар буолбута. Бу күнү сахалыы телевидение төрүттэммит күнүнэн ааҕыллар. Бу бэлиэ күн буолуон аҕыйах ый иннинэ от ыйын сүүрбэһис күнүгэр Москваттан үс сюжет, биир фоторепортаж уонна биир киинэ иһинээҕилээх бастакы боруоба эфир ыытыллыбыта. 1982 сыл алтынньытыгар Дьокуускай хабыллар хабар тутугар 241 метр уһуннаах телевизионнай башня тутуута түмүктэммитэ. Бу башня Саха сиригэр телевещание радиоһун кэҥэппитэ, хаачыстыбатын үрдэппитэ, олохтоох ханааллар тэриллэн үлэлииллэригэр олук буолбута. Ону таһынан УКВ уонна FM диапазоннары баар гыммыта. Кулун тутар үһүс күнүгэр 1992 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Николаев көҕүлээһининэн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания үөскээбитэ. Саха сирин бары ыалыгар күннэтэ сахалыы тылынан саҥарар сүрүн ханаал Арассыыйа үрдүнэн биир бастыҥ уонна улахан региональнай ханаалынан буолбута. Күн бүгүн саха телевидениетэ 24 чаас устатыгар быыстала суох тэтимнээхтик үлэлии турар. Саҥаттан саҥа бырайыактар көрөөччү дьүүлүгэр тахсаллар. Биһиги телевидениетыгар сарсардаан күнүскү уонна киэһэҥҥи слоттар дьиэммит араарабыт. Онно аһаҕас эфиргэ оттон көрөөччүлэр элбэх бырайыагы биһирээн көрбүт буолуохтаахтар. Манна өссө уратыта диэн WhatsApp нөҥүө төлөпүөнүнэн сибээскэ тахсан бэйэлэрин ыйытыыларын, интэриэһиргиир хоруйдарын манналыахтарын сөп. Итиннэ бэйэлэрин санааларын эмиэ үллэстэллэр. Аны телевидение нөҥүө эрэ буолбакка, ханна баҕарар сылдьан бу төлөпүөҥҥэ НВК приложениетын хачайдаан ылан көрүөхтэрин сөп. Бу манна аҥардас көрөрө буолбакка, эмиэ бэйэҕит санааҕытын, сонуннаргытын эмиэ үллэстиэххитин сөп. Аны холобура бу кэнники сылларга саамай биһиэхэ көрөөччүлэр бу сахалыы сериалларын сөбүлээн көрөр буолулар. Инньэ гынан бу сериал сулууспатын үлэтэ өссө күүһүрэн, саҥаттан саҥа сериаллар дьэсэ тахса туруохтара. Сарсыардаттан саҥа күн, күнүһүн эйгэ, киэһэтин талбан итиэннэ олох үөһүгэр биэриилэр өрөспүүбүлүкэ олоҕун сырдаталлар. Ону тэҥэ продюсерскай бырайыактар, араас күөн күрэстэр, реалити диэн сонун жанрдаах биэриилэр үгүс дьон болҕомтотун тардаллар. Биһиги реалити-шоуга дьэ бу кэнники ылсан эрэбит. Бу неделяҕа бу ыйга оттон көрбүт буолуохтааххыт бастыҥ отчут диэн өйүүн түмүктэнэр дьэ кыайыылаах ким буолар эбитий уонна биллэн турар сүүс тыһыынча хаччындан бирииһи дьэ ким ыларын биһиги бу өрөбүлгэ билиэхпит. Аны бу кэнниттэн дьэ салгыы бу сайын уһуллубут арыыга диэн саҥа бырайыакпыт таххаары турар. Бу манна кыайыылаах 200 тыһыынчаны уу хаччыннан ылыаҕа. Сөп оннуттан манна өссө даҕатан эттэххэ бу сотору күннэн дьэ күтүлээх кэтэһиилээх үрдэлбит тахсыаҕа. Аны туран ото бу пандемиянан сылтаан элбэх проект бу иннинэ кыайан тахсыбакка турбута. Дьонтон арый даҕаны сымнаатаҕына саҥа проектар өссө тахса туруохтара. Тэлэбиидьиньэбит саҥа саҕахтары арыйар. Номнуо кэлэр сылга Саха сирин автономията тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах үлэ тэтимнээхтик ыытыллар. Өрөгөйдөөх үбүлүөйү көрсөргө, сырдатарга Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа толору бэлэмнээх. Ити курдук Сахабыт телевидениетэ сайдан, үүнэн, өссө даҕаны саҥаттан саҥа бырайыактар күөх экраҥҥа тахсаннар эһиги сүргэҕитин көтөҕүөхтэрэ, үөрдүөхтэрэ-көтүтүөхтэрэ диэн ис сүрэхтэн баҕара хаалабыт. Аскалон Семенов, Саҥа күн. Ити курдук сюжеппын Олус сюжет бэлэмнээбиккин дии. Номну олох аҕыйах секунда иһигэр манна студияҕа баар буола түстүм. Сөп. Дьэ манны курдук сахабыт телевидениетэ үүнэн сайдан манны курдук саҥаттан саҕа саҕахтары арыйан Арассыыйа субъектарын истэригэр биир саамай сайдыылаах, бастыҥ көрдөрүүлээх телевидение буолбутуттан биһиги сүргэбит көтөҕүллэр. Онтон дьэ бу алтонус сыллартан саҕалаан биһиги араас биэриилэри көрөн-көрөн кэллибит. Онтон бу билиҥҥи даҕаны кэмҥэ эдэр ыччакка олус ис хоһоонноох уонна эттээх-ииннээх биэриилэри бэлэмниир биһиги ытык дьоммут бу сарсыарда ыалдьыттыыллар. Ол курдук Евдокия Игнатьевна Избекова, Ойуунскай аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, суруналыыстыкаҕа бу Күлүмнүүр аатынан государственнай бириэмийэ лауреата, Саха Республикатын гражданскай культуратын түөлээх үлэһитэ, гражданскай килбиэн хаһаайына Евдокия Игнатьевна биһиэхэ бу сарсыардааҥҥы күүтүүлээх ыалдьыт буолан кэлэн олорор. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыардан телевидение күнүнэн эһиэхэ ити истиҥ эҕэрдэ буоллун, онон бу сибэкки дьөрбөлөөх аскалон Маны курдук эҕэрдэ тылларбытын этэн тураммыт. Спасибо. Онтон билэбит, эн бэйэҥ физик идэлээххин. Дьэ уонна хайдах бу телевидение эйгэтигэр кэлэн хааллыҥ? Оттон физик тоҕуһунус сылларга туох буолбута ди түһүү тахсыы түһүү тахсы туох бэйэни билини ол онно буоллаҕына мин оҕолунан олорон эрэ туохха заочно кэтэхтэн саха тылыгар үөрэнэ киирбит ол киирэн баран сразу ону бүтэрээт аспирантура киирбитим ол сырыттахпына манна национальная культура это уже тоҕуон бес сыллаахха тоҕун ал национальная культура отдела редакцията диэн тэриллибит этэ Зверев Арсен Григорьевич. Оннуттан икки сылы быһа киһи бааны кыайан ылбакка эрэйдэммит этэ. Онно буллаана инник информация истэн, тапсыттан истибитим. Истэн баан кэлбитим. Ол кэлбиппэр буоллаа били оонньуулаах Уйбаан диэн Ойуунскай убайын туһунан биэри биэриитэ оҥор диэбит. Ону мин тастан сылдьан оҥорбутум. Ол кэнниттэн буллата олох бу кыыһылабыт диэн. Остуол охсон ыллаттарбыт этэ. Дьэ, кыдьыктаҕын интэриэһинэй түгэн буолбут диэн олоххор. Бу идэҕин тосту уларытан. Онтон эн кэлэргэр бу телевидение хайдах этэй? Мин кэлэрбэр оттон ол кэмҥэ телевидение наһаа били классическай көрүҥэ диибин дуу билигин холобура наһаа улахан дьон үлэлииллэр этэ. Елена Степановна Миронова, Люба Золотарева режиссердаах наһаа улахан туохтар ааттар ким ити билигин Галина Иннокентьевна Раевская миин кытта үлэлииһдэр Дмитриева үлэлииллэр этэ. Чэ санаан барыта наһаа туох этэ. Ол кэмҥэ били өрө көтөҕүллүү игин онно буоллаа дьэ аллук мас диэн биэриини тоҕуһун биир сыллаахха тэрийбиттэр. Просто тигинээн олорор этэ. Киһи күүтэр, күүтэр ахан этэ. Кинилэр биэриилэрин. Хадара киһи наһаа истиэн баҕарар Башарин туһунан, Арсентий Егорович туһунан оннук биэриилэр кэлэллэр этэ. Ото дьэ бу сахабыт телевидениетин фондатын эн байытар, биһиэхэ бу архыыбы хаалларар, олус интэриэһинэй биэриилэрдээххин литература даҕаны өттүгэр биһиги хаһан баҕарар ыламмыт арыйан, көрөн элбэх информацияны билэбит, холобура бу эдэр көлүөнэ ыччаттар. Онтон бу сутуртааҕыта Таас тумус күөнүгэр диэн биэриини бу суруйааччылар бары түмсэн биэрэк кытыытыгар олорон устуудьуйа иһигэр буолбатах буллаҕа дии кинилэр хоту ханааларын этэллэрэ хайдах эрэ уратытык көстөр этэ. Бу биэрии салгыыта өссө баар буолуо да? Ити биэрии салгыыта тахсыахтаах. Билигин мин буоллаҕына Ойуунскай туһунан киинэ оҥоро сылдьабын. Ол иһин буоллаҕына наһаа туох ыгым кэмҥэ уонна буоллаҕына уһуллубута Уонна оттон баҕар онтон кэлэр нэдиэлэҕэ баҕар икки нэдиэлэ буолан баран тахсыахтаах. Олох сайдан истэҕин аайы биһиги телевидениебит эмиэ сайдан иһэр. Эн көрүүгүнэн бу аныгы телевидение сайдарыгар бэйэҥ санааҕын, бэйэҥ көрүүгүн баһаалыста Ити туох диэн баар дии холобура ис хоһоон уонна тас дуй диэн. Ону буоллаҕына ити мин көрдөхпүнэ уопсанан билигин тенденционнук аан дойдуга барыта тас өттүнэн сайдар курдук уонна биһи олохпут барыта арыллан алла дии. Киһи киһи хайдах да саспат. Бүтүннүүтэ бүтүннүүтэ эн тугу гыммытыҥ барыта көстө сылдьар курдук. Онон мин саныахпар төттөрүтүн ити холобура биһиэхэ бит телевидениета киһиэхэ аналлаах телевидение дигинэн аха үчүгэй баа телевидение атыттары кытта тэҥнээтэххэ онон була бу өссө ис хоһоон өттүгэр дириҥиир холобура биһи тута сылдьар хайысхабыт ол хаалыа дии саныыбын. Потом оннукка спрос бар болу диһаны. Тоҕо диэтэххэ, барта арыллыбыт кэмигэр киһи хайдара тохтоон, тугу эрэ тохтуон баҕарар, токкуйдуон баҕарар, ырытыан баҕарар. Аха, оннуттан биһи литературабыт уһулчулаах литература буолла дигинэн. Аха, ол литературабыт олох тирэх буолуо дии саныыбын. Оннук эдэр көлүөнэ ыччакка эн тугу баҕарыаҥ этэй? Эдэр көлүөнэ ыччат, эдэр да, ыччат, ыччат була билигин наһаа аһаҕас, туох барыны бары түргэн бааты кылынар. Аха, ол кынаман били тохтуу түһэн эмиэ биһи үлэлэрбитин көрүҥ, онно үөрэниҥ, оннуттан ти этэргэ дылы ити хахана хаха кыммыт дьон мөссүөннэрэ баар, тыллара-өстөрө баар. Вот мин хотору-хотору ону көрөбүн, астынабын ол сана. Олус үчүгэй, биһиги эмиэ олус дьэ хаһан баҕар арыйан көрөбүт. Бу холобура тылбытын байытыахпытын баҕарар буоллахпытына биһиги ин биир архыыбы хасыһар буоллахпыт дьэ. Тыл диэн тыл диэн эмиэ кэтэхтээх дии. Холобураҥардас тыл тылынан тылбырас тылынан тугу этиллибитэ ол суолталаах буолуохтаах. Ол иннигэр биһиннибиттиэр ол күүтэр буоллаҕына мианыахпар норуоппут охтон өлөн охтон биэриэ тугу эппитэ ол аата ис хоһооно. Дьэ уонна кэпсэтиибит түмүгэр күндү көрөөччүлэргэ, кэллиэгэлэргэр Евдокия Игнатьевна баһаалыста бэйэҥ эҕэрдэҕин. Ата бу телевидение күнүнэн уоннаттан бу телевидение нөҥүөттэн эһиги биһиги чөмчөкөлөрбүт, биһиги норуоппут самай дириҥ өйдөөх дьоннорун ону эһи биһи телевидениебит нөҥүө көрдөххүт, ылыннаххыт. Онон буоллаанаттан билигин даҕаны биһи телевидениебит доҕоро буолуҥ, биһи телевидениебит эрэллээх көрөөччүтэ буолуҥ. Эһиэхэ эмиэ наһаа тугу доруобуйаны уонна бу бу ыарахан кэмҥэ өлөн охтон биэрбэккэ хайдара тутуһан инникилээх инники барар кэскиллээх омук буолуоххайыҥ диэн баҕарабын. Махтал буолгун Евдокия Игнатьевна үтүө тылларыҥ иһин, бу сырда кэлэҥҥин эн бэйэҥ санааҕын хайа эппиккэр, эйиэхэ сыдаҕаны үлэҕэр, айар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Сүрэхтэн махтанабыт. Спасибо. Онтон биһиги ханаалбытыгар өр кэмҥэ элбэх киһи үлэлээн кэллэ. Бу биһиги ыытааччылар эрэ буолбакка, бу манна олус-олус элбэх киһи үлэлиир. Бу биир биири эһиги хараххытыгар, дьүүлгүтүгэр, күөх экраҥҥа тахсарыгар ол курдук Дмитрий Павлов биһиги солбуллубат худуоһунньукпут туһунан биир идэлээхпит Афанасий Ануфриев материал бэлэмнээтэ сиһилии көрүөххэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания иһинэн бүтүн телевидение эйгэтин үрдүнэн күннэтэ эһиги күөх экраҥҥытыгар көстөр биэриилэр элбэх сыралаах үлэттэн тахсаллар. Эпииргэ көстөр ыытааччылартан ураты, ону таһынан хайаатар даҕаны элбэх анал үлэһиттэр баар буолуохтаахтар. Телевидение үлэтэ үрдүк таһымнаах буоларыгар улахан сыалай хамаанда үлэтэ ирдэнэр. Дьэ онтон сүрүннээн худуоһунньуктар, араас быһа эпиирдэр, ону таһынан биэриилэр чаҕылхайдык ааһалларын туһугар күннэтэ үлэлииллэр, хамсыыллар. Дмитрий Павлов телевидение эйгэтигэр киирэн олоҕун анаабыта номнуо хас да сыл буолла. Күүстээх үлэтинэн кыһаллан туран студия ис көстүүтүн, уотун-күөһүн барытын көннөрөр, оҥорор. Төһө да телевидение эйгэтигэр өр кэмнэргэ үлэлээбитим иһин, камера иннигэр саҥарарым уустук. Ордук студия кэтэҕиттэн үлэлиирбин ордоробун диэн тоһоҕолоон этэр. Үөрэхпин бүтэрэн баран улууска учууталлаабытым. НВК-ҕа миэстэ баар диэбиттэригэр Рузмеевынан үлэҕэ киирбитим. Оннук үлэлээбитим 16 сылыгар барда. Ол онно үлэлиирбитигэр худуоһунньуктар үһүө этибит. Василий Стручков уонна Эдуард буолан үлэлээбиппит. Биһиги сүрүн үлэбит диэн күннээҕи передача сыанатын оҥорооһун, уларытааһын, кырыһыбай көстүүтүн оҥоруу. Холобура, телевизорынан көрөр киһи интириэһин тардыы диэн буолар. Үлэтин таһынан Дмитрий Павлов бэйэни сайыннара таарыйа уһанарын, уруһуйдуурун туохтааҕар да ордорор эбит. Ол иһин кырдьыга да студия ис көстүүтүн сөбүлүүр идэтинэн 16 сыл эҥкилэ суох оҥорон кэллэҕэ. Ону таһынан саха эр бэрдэ буолан айылҕаны кытта алтыһарын, бултуурун сөбүлүүр. Үлэлээбит сылларын тухары сыл ахсын студия тупсан иһэриттэн биир бэйэтэ астынар, дуоһуйар. Сыл аайы сайдыы бара турар. Өссө да сайдыа. Холобура, урукку студияны кытта тэҥнээтэххэ, урут боробулуохаттан, тоһоҕоттон турар буолааччы. Биир идэлээхтэрбэр доруобуйаны, үлэлэригэр ситиһиини, тус олохторугар дьолу-соргуну баҕарабын уонна телевидение күнүнэн эҕэрдэлиибин. Ханна баҕар күүстээх команда үлэтэ ситиһиилээх буолар. Хас биирдии киһи бэйэтэ сөбүлүүр дьыалатын баһылаан, сатыырын үрдүкүтүк оҥороро оруннаах. Дьэ, онтон студия кэтэҕэр маннык курдук тэтимнээхтик күн ахсын үлэ күөстүү оргуйар. Түгэнинэн туһанан биһиги биир идэлээхтэрбитигэр таһаарыылаах үлэлэринэн саҥаттан саҥа чыпчааллары дабайалларыгар баҕара хаалабыт. Афанасий Ануфриев, Андрей Сивцев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ытыктабыллаах Саха национальнай көрдөрөр уонна иһитиннэрэр компания бука үлэһиттэрэ, чуолаан Таатта филиалын коллектива, Вера Никитична Матвееваны, Прасковья Филимоновна Татаринованы, Жанна Григорьевна Бурмистрованы бу саҥа үлэ сезона арыллыбытынан Игидэй нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан, көрөөччүлэргит ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарыахпыт этэ эһиги айар-тутар үлэҕит сайда турдун, көрөөччүгүт үксүү турдун, дьон биһирэбилин ыла турдун, тус бэйэҕитигэр, чугас дьоҥҥутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр нус-хас байылыат олоҕу баҕарабыт. Мин Таатта биэриилэриттэн НВК-ҕа сонуннары истэрбин олус сөбүлүүбүн. Таатта суруналыыстара сонуннары тутатына оҥоро охсоннор НВК-ҕа ыыталлар. Онон улууспутугар туох тэрээһиннэр, тутуулар, үлэ-хамнас буола туралларын барытын онтон көрөбүт, истэбит. Ону тэҥэ киэҥ хабааһыннаах саҥа күн биэриини көрөрбүн сөбүлүүбүн. Бүгүн түгэнинэн туһанан бары Таатта телевидение үлэһиттэрин саҥа үлэ сезона аһыллыбытынан эҕэрдэлиибин, саҥа сүүрээннэри, интириэһинэй биэриилэри уонна элбэх көрөөччүлэри баҕарабын. Доруобай буолун, тус олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьол-соргу тосхойдун. Мин Пономарева Вера Ильинична диэммин 90 сааспын туоллум, Ытык Күөлгэ төрөөбүтүм. Сахалыы передачалары сөбүлээн көрөбүн уонна ыытааччыларга өссө ситиһиини баҕарабын. Дьэ курдук биһиги көрөөччүлэрбит Таатта улууһуттан хомуйбут материалларын көрдүбүт. Маны курдук ити истиҥ тыллар биһиги телевидениебит бэтэрээннэригэр өр сылларга телевидение хайдарыгар кылааттарын киллэрбит биһиги күндү дьоммутугар ананаллар. Бу ити истиҥ тылларга биһиги хайаан даҕаны кыттыһабыт. Телевидение күнүнэн НВК Нам филиалын үлэһиттэригэр Нюргиана Романовна Романовнаҕа Романоваҕа итиистиҥэҕэрдэбитин тиэрдэбит диэбиттэр. Манна эмиэ бу туох бар НВК үлэһиттэрин эмиэ итиистиҥ эҕэрдэлиибит диэн туох бар бэйэлэрин истиҥ санааларын, истиҥ баҕа санааларын тиэрдибиттэрин биһи олус үөрэн көтөн олоробут. Дьэ Тааттаттан сюжеты көрдүбүт. Онтон дьэ саха көрдөрөр компания проектора олус элбэх. Олус элбэх. Дьэ холобура бу өрөбүлгэ бары күүтэр, сэргиир бу тэтим араадьыйа уонна саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания холбоһук проектора Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ саҕаланаары турар дьэ сыл бастыҥ ырыаларын талар кэммит кэллэ. Оннук дьэ бу сырыыга, бу сылга туох уларыйыылааҕый? Ол туһунан Чулус Иванов бэлэмнээтэ. Саха ырыата сайда турдун, саҥаттан саҥа ырыалар тахса турдуннар диэн сыаллаах, сыллата ыытыллар күүтүүлээх Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ быйылгы сезоҥҥа көрөөччүлэрин уонна истээччилэрин түмүөҕэ. Саха ырыатын соҕотох бириэмийэтэ үрдэл буолар. Ырыаһыттар уонна көрөөччүлэр долгуйа күүтэр улахан бырайыак номнуо бу ый алтынньы онус күнүгэр өрөбүлгэ Тэтим Саха радиотыгар уонна Саха телевидениетыгар тахсыаҕа. Араадьыйаҕа сылга 200-тэн тахса саҥа ырыа киирэр, олортон төрдүн аҕыс бастыҥ ырыа үрдэлгэ, онтон финалга хүрбэ түөрт ырыа киирэр. Финалга киирбит ырыа бары кыайыылаахтар. Манна кыһыл көбүөрүнэн хаамыы көрөөччүнү кытта көрсүһэр, баҕалаах үрдэл статуэткатын ылар улахан түһүлгэ чахчы үрдүк үөрүү сыл саамай улахан тэрээһининэн буолар. Бар буоланнар бу саха эстрадата, культурата үрдүк таһымҥа тахсар буолла. Онон мин биир бэйэм МВК саха ханаалыгар биһи олох родной диэхэ каналбытыгар үрдүк махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук сылтан сыл тупсан бастыҥнар ааттара республика үрдүнэн ааттанар. Урукку сылларга финалга аҕыс ырыаттан түөрт ырыаны көрөөччүлэр уонна истээччилэр талар эбит буоллахтарына, быйылгы үрдэлгэ уларыйыы баар. Быйыл биир ырыаны көрөөччү быһарар, үс ырыаны дьүүлүр сүбэ быһарар. Былырыын үрдэл ыытааччы тоһуох ааспыт буоллаҕына, быйыл ыытааччылаах буолар. Бастык куоластааһын иккини диэри устата буолар. Бастакы биэриигэ биһи ханнык ырыалар үрдэргэ киирбиттэрин көрүөхпүт, билсиэхпит. Иккис биэриитигэр ырыаһыты, ырыаны кытта сиһилии билсиэхпит. Итиэннэ үрдэлгэ ырыаны уонна ырыаһыттары буолбакка, бастыҥ клип, бастыҥ аранжировка, бастыҥ мелодия уонна да атын номинациялар бааллар. Үрдэл бириэмийэни хас биирдиибит сахалыы ырыаны сэҥээрэр эрэ киһи буолбакка, айар-тутар дьон итиэннэ тэрийээччилэр күүтэр бырайыактара. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ финала аан бастаан Саха циркатыгар буолбута буоллаҕына, кэлиҥҥи сылларга бу республикабыт саамай улахан сыанатыгар буолбута. Онтон былырыын Юрий Гагарин аатынан аныгы искусство киинигэр буолбута, быйыл ханна буоларын олох сотору кэминэн биһиги билиэхпит, тэрийээччилэр улахан кистэлэҥҥэ туталлар. Хас өрөбүл ахсын саха телевидениетыгар уонна араадьыйатыгар киэһэ сэттэ чаастан көрүҥ уонна истиҥ. Үрдүктэн үрдүккэ кынаттыыр сахалыы соҕотох бириэмийэ үйэлэрин уордаан бастыҥ дьону үрдүктэн үрдүккэ таһаардын. Джулс Иванов, Андрей Слепцов, Андрей Рукавишников, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө биир саҥа күн биһиги Сахабыт сиригэр тиийэн кэллэ. Бу кэлбит күнү бука барыбытыгар үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну аҕаллын диэн ис сүрэхтэн эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр баҕара хаалабыт. Бүгүн Саха телевидениетын төрүттэммит күнэ бу үөрүүлээх түгэҥҥэ өссө төгүл эһигини күндү көрөөччүлэрбитин Эҕэрдэлиибит, эһиги баар буолаҥҥыт биһиги үлэлии, хамныы сылдьабыт, онон өссө даҕаны элбэх бырайыактары оҥоробут, интэриэһинэй биэриилэри эһиэхэ таһаара, тиһигин быспакка таһаара турабыт. Онтон дьэ күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 2-0 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас. Илин эҥэргэ сарсыарда 3 градус тымныы, күнүһүн 1-3 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 3-2 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 6 градус тымныы, күнүһүн 1-3 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 3-1 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 0 градус тымныы, күнүһүн 2, 4 градус сылаас. Халыман Дигир улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 16, 5 градус тымныы, күнүһүн 5, 2 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 6 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, 1, 2 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 11-2 градус тымныы, күнүһүн 1, 4 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 1-3 градус сылаас буолуо диэн эрэннэрэллэр, күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр. Ити курдук дьэ күммүт дьылбыт туругун туһунан билистибит. Онтон дьэ киһи сарсыарда тураат күөх экраны холбуу баттыыр уонна дьэ туох сонуннаахыный диэн ыйытааччы. Онон дьэ бу түгэҥҥэ үгэс быһыытынан биһиги сарсыардааҥы Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Бүгүн Саха телевидениета төрүттэммитэ 58 сыла. 1967 сыллаахха бу күн бастакы сахалыы биэрии тиһигин быспакка көстөр буолбута. Күн бүгүн саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа республиканы бүтүннүү хабар бөдөҥ тэрилтэ. Манна Якутия сүрбэ түөт, Мамонт каналлар, Тэтим радио үлэһиттэрэ күнүстэри-түүннэри көрөөччү, истээччи туһугар түбүгүрэллэр. Саҥа сонун биэриилэри бэлэмнииллэр, сонуннары сойуппакка тиэрдэллэр. Интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥыран сэһэргэһэллэр, ас да астыыллар, реалити-шоу да тэрийэллэр. Быйылгы айар дьылга саха телевидениетэ оҕону хайдах иитэртэн саҕалаан медицина тиэмэтигэр тиийэ саҥа бырайыактары бэлэмнээтэ. Ону тэҥэ икки реалити-шоуну сахалыы сериаллары көрүөхпүт. Өрөспүүбүлүкэ соҕуруу өрүстэригэр уунан сырыы балаҕан ыйын отутус күнүгэр сабыллыбыта. Бүлүү өрүскэ алтынньы төрдүс күнүттэн хааччах киирбитэ. Күн-дьыл туругун кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыылларынан, Дьокуускай эҥээр Кыдьымах быай уон бэһис уон сэттис, Кириэс Халдьаайыга уон төрдүс уон алтыс күннэргэ күүскэ киириэҕэ. Онон киин өрүстэргэ, ол иһигэр Өлүөнэ өрүскэ, Алдан, Дьокуускай, Дьокуускай Сиинэ учаастактарынан сырыыны уон алтыс, уон ахсыс чыһылаларга хааччахтыахтара. Халлаан туругуттан көрөн паромунан туоруур сирдэр Дьокуускай, Аллараа Бэстээх уонна Кангалаас Суотту хайысханан быһа холоон алтынньы уон алтыс, уон ахсыс күннэригэр үлэни тохтотуоҕа. Дьокуускай, Аллараа Бэстээх хайысханан суудуналары буксирдар арыллыахтара. Онтон муус турдаҕына таһаҕаһы Жатай, Төхтүр хайысханан ледокол арыаллаах таһыахтара. Икки нэдиэлэ иһигэр Дьокуускайга сүүстэн тахса суол саахала таҕыста. Бу түмүгэр уон киһи араас эт-хаан эчийиитин ылла. Маны сэргэ икки сатыы сылдьааччыны түҥнэри көттүлэр. Суолга куттал суох буолуутун хааччыйар инспекция үлэһиттэрэ суоппардар инчэҕэй хаар түспүтүн учуоттаабатахтарыттан, итиэннэ массыыналар икки ардыларын тутуспатахтарыттан суол саахала тахсар диэн этэллэр. Маны сэргэ түүнүн тоҥорон, эбиитин сайыҥҥы көлүөһэни уларыппатахтара сүрүн төрүөт буолбутун бэлиэтииллэр. Онон чуолаан күн-дьыл уларыйар кэмигэр тимир көлөлөөхтөр суолга болҕомтолоох, сэрэхтээх буолалларыгар ыҥыраллар. Сатыы сылдьааччыларга уоту тэйитэр анал элеменнэри таҥаска-сапка сыһыарарга сүбэлииллэр. Бу ый тохсус күнтэн былаан быһыытынан Дьокуускай куораппытыгар улахан профилактическай тэрээһиннэр саҕаланыахтара. Ол чэрчитинэн рейдовай уонна маассабай бэлибиэккэлэр буолуохтара. Манна инспектордар сүрүн өттүнэн суоппардар суол быраабылатын куруубай киһилэрин көрүөхтэрэ. Ону таһынан оҕону көлөҕө сөптөөхтүк таһыы эмиэ биир сүрүн бэрэбиэркэҕэ киирсиэҕэ. Уонна инспектордар үөрэх кыһаларыгар оҕолор суол быраабылатын тутуһууларын чиҥэтии үлэтин ыытыахтара. Манна даҕатан этиэххэ наадалаах, бу сыл саҕатыттан сокуоннай сааһын туола илик оҕо кыттыылаах суол саахала үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Европа эргиэнин ассоциацията Россияҕа тимир көлөнү атыылааһын көрдөрүүтүн кэтээн көрдө. Ол түмүгүнэн бу сыл балаҕан ыйыгар тимир көлөнү атыылаһыы ааспыт сыл бу кэминээҕи көрдөрүүтүттэн хүрбэ икки сылай 6% түспүтэ бэлиэтэнэр. Тэрилтэ иһитиннэрэринэн быйыл күһүн саҕаланыыта 119 тыһыынчаттан тахса саҥа, чэпчэки уйуктаах массыыналары атыылаабыттар. Бу ааспыт сылтан 34 тыһыынчанан кыра көрдөрүү. Кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ этэринэн, мантан ыла массыына атыыта түһүөҕэ. Маннык сабаҕалааһыны ырыынакка массыына аҕыйаҕын уонна Кытайга, Великобританияҕа энергетическэй кризис бара турарын кытта сибээстиир. Ис дьыала министиэристибэтэ миграционнай уонна нолуок сулууспалара киин куоракка көҥүлэ суох үлэлиир тас дойду дьонугар рейдэни ыыттылар. Үлэ түмүгүнэн тас дойду гражданнара хамнастарыттан нолуок төлөөбөттөрө быһаарылынна. Үксүлэригэр үлэ дуогабара баар эрээри, бэрэбиэркэ түмүгүнэн албын докумуоннары илдьэ сылдьаллара быһаарылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, тас дойду гражданина Россия тэрилтэтигэр үлэлиир түгэнигэр хамнаһыттан 30 бырыһыана нолуокка тутуллар. Пример биир тэрилтэ эбэтэр индивидуальный предприниматель уонча хүрбэччэ үлэһиттээхпин диир. Онтон биһи налоговойга көрдөхпүтүнэ ол тэрилтэ ол үлэһиттэрин вообще көрдөрбөт, биир да үлэһитин көрдөрбөт, биир да налог төлөөбөт. Биһи бу олохтоохтор бюджет үлэһиттэрэ буоллунутан бары налог төлүүбүтчү 13% бюджетка. Онтон балана бу кэлии дьоннор кэлэн манна эмиэ куоракка дохуот ылаллар, хим биир хамнастаах үлэһиттэр. Кинилэр киэнэ 30% налогтара, ону 30% налог төлөөмөрлөр ол үлэһиттэрэ кинилэри көрдөрбөт буолахтара дьэ. Вот. Кроме того, ол үлэһиттэр эмиэ бэйэлэрэ патент төлүүллэр эбэтэр упрощенка төлүүллэр. Ону бу мин көрдөхпүнэ мобильный бааҥҥа айын хаччыларын ыланнар кинилэр эмиэ налогта куотан сылдьаллар. Ол иһин баһаалыста кыдьык олохтоохтор кассовый чеги обязательно дииргитин көрдөһөбүн. Бу чааска сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Болҕомто киинин сырдатар биһиэхэ өрүү кэпсиир-ипсиир сарсыардааҥы сонуннар таһаарыытын көрдүбүт иһиттибит. Оннук. Онтон биһиги WhatsApp-ытыгар эҕэрдэ бөҕөтө киирэр, кылгастык ааҕан иһитиннэриэм. Уолбун Георгийы уонна кини биир идэлээхтэрин Саха телевидениетин күнүнэн эҕэрдэлиибин. Үлэҕит өссө сайда, саҥа элбэх сүүрээннэринэн байа турдун, барыгытыгар доруобуйаны, ситиһиини Бороҕонтон ийэҥ диэн суруйар. Дьэ манна эмиэ хаартыскаларын ыыппыттар. Хаартыскалары Саха телевидениета мин олохпор диэн тиэмэлээх эһиги хаартыска ыытыаххытын сөп WhatsApp нүмербитигэр. Онон бу да түгэҥҥэ эһиги түһэрэн ыытаҥҥыт WhatsApp-тыр ыытыаххытын сөп. Үтүө сарсыарданан НВК үлэһиттэрин, үлэһиттэрин телевидение төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит. Эһиги сыралаах үлэҕит сайда, тупса, чэчирии турдун. Мин сарсыардам эһиги саҥа күн биэриигититтэн саҕаланар. Быйыл олус сэргээн, туох баар биэриилэри сөбүлээн көрө олоробун. Олус элбэх, саҥа сэргэх проектар бааллар диэн Элээнтэн, Өлөөнтөн Татьяна ыыппыт. Дьэ бу Үөһээ Дьааҥы Боруулаах нэһилиэгиттэн айылҕа кэрэтин түһэрин ыыппыттар. Баһаалыста көрдөрүөххэ коллегаларым экраҥҥа. Бу күһүҥҥү кэммит барахсан айылҕа хагдарыйан, өссө хаар түһэ илик эбит. Бу ыраах ойуур саҕатыгар хайа көстөр. Маны курдук үтүө, үчүгэй айылҕалаах биһиги саҥа күммүтүн көрсөбүт. Ол үчүгэй хаар. Саха телевидениетин тутаах үлэһитин Бүлүү куорат кэриспэндиэнин Александра Алексеевна Хабытчарованы идэлээх бырааһынньыккынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Үлэҥ таһаарыылаах буоллун, кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Орто Халыма куораттан Виталий Явловскай бээтин истиҥ тылларын тиэрдибит. Чакырдьык даҕаны ити араас улуустан Бүлүү улууһуттан бу Александра Хабытчарова бу саҥа сезон саҕаланыаҕыттан олус элбэх интириэһинэй ис хоһоонноох сюжет бөҕөтө, материал бөҕөтө ыытан биһиги бу саҥа күммүтүн хаҥатар. Дьэ, оттон манна биһигини түһэрэн ыыппыттар. Дьол курдук бу манна биһиги ыыта турарбытын баһаас көрдөрүөххэ экраҥҥа. Чорбойо аҕай турар. Олус үчүгэйдик телевизордэрин түһэрэн ыыппыттар. Маннык эмиэ эһиги түһэрэн ыытыаххытын сөп. Биһиги барытын көрө турабыт, WhatsApp илдьиттэри. Сөп. Дьэ, оттон бу эҕэрдэлэргэ барыларыгар кыттыһабыт. Уонна... Манна бу иһитиннэриигэ илдьиккэ өссө эппиттэр этэ тускул билгэтин олус кэтэһэбит диэбиттэр. Дьэ. Дьэ кини бу билгэтинэн биһиги сиэттэрэн билэ хаһаайыстыбалаах игин дьоннор бэйэлэрэ иһин биир эрдэтинэ билэллэрэ ордук буллаҕа дьэ хайдах күн-дьыл турара. Онон тускул билгэтэ бу төһүү күүс буолар эбит. Салгыы көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Алтынньыйтан кыһын саҕаланар. Бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Сир дойду барыта тоҥор, хаар чараас, сүөһү хотонугар киирэр. Сахалар оһохторун күүскэ оттоллор. Бастакы идэһини өлөрөр кэмнэрэ. Сорох күөллэргэ муус киһини уйар буолла да, бастакы муҥха тэриллэр. Тыа кыылларыгар сонор булда саҕаланна. Алтынньы сэттэ күнүгэр дылы тымныы түспэтэҕинэ, сэтинньи иккитигэр дылы тымныы түспэт. Онон дьэ бу хаалбыт алтынньыйбыт сылаас буолсу диэн сабаҕалыыбын. Билигин алтынньы 9 күнүттэн 14 күнүргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тус кол. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу кэмнэр бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ түөр 200 градус тымныы күнүһүн 1-4 градус сылаас буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 200 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу күннэргэ ардах даҕаны, хаар даҕаны үрдээх туох буолсу, инчэҕэй буолсу. Ол курдук холобура субуотаҕа бэниэниккэ оптуорунньукка ардахтаах хаар уонна сэрдэҕэ чэппиэргэ эмиэ ардахтаах хаар түһэр. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон күнүһүн 3-4 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4-6 градус тымныы буолар. Күнүһүн 2-3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ бу күннэргэ хаардыыр даҕаны субуотаҕа хаардаах ардах, өрөбүлгэ ардах, онтон бэниэниккэ, бэниэниккэ, оптуорньукка сэрэдэҕэ эмиэ хаардаах ардах буолар. Аны соҕуруу архаал улуустарбытыгар. Соҕуруу архаал улуустарбытыгар субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 1 градус тымныы 0 градус буолар. Онтон күнүһүн 3 5 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4 5 градус тымныы, күнүһүн 2 3 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ ардыыр, ото бэниэнньиктэн сэрэдэҕэ дылы хаардаах ардах буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө эмиэ бу тымныыбыт саамай полюһа буолар, иннигэн манна үрдээн тымныйа турар. Түүҥҥэ 4-9 градуска тиийэ тымныы. Оттон күнүһүн 2-3 градус тымныы буолар. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түгэр 10 уонна 12 градус тымныы буолар. Күнүһүн 6-8 градус тымныы. Уонна бу сэрэдэ чэппиэр күн эмиэ хаардыыр. Аны Дьааҥы улуустарбытыгар. Дьааҥы улуустарбытыгар ол температура эмиэ түүҥҥэ түө тымныы, 8-5 градус тымныы. Оттон күнүһүн 1-3 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күннэргэ түүҥҥэ түө 7-10 градус тымныы. Күнүһүн 1-4 градус тымныы буолар. Дьэ уонна манна билигин субуота күн хаардаах буолар, өрөбүлгэ ардыыр, онтон бэниэккэ хаардаах ардах, онтон сэрдэҕэ хаардыыр. Аны Халыман Дигир улуустарбытыгар. Халыман Дигир улуустарыгар эмиэ тымныы, түүҥҥэ 4-8 градус тымныы, күнүһүн 3-10 градус буолар ити субуотаҕа өрөбүлгэ. Онтон сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ 4-6 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус тымныы буолар. Уонна сэрэдэ күн хаардаах. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар эмиэ тымныы, ол курдук 9-5 градус тымныы бу субуотаҕа өрөбүлгэ. Күнүһүн 5-2 градус тымныы буолар. Оттон сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ 4-7 градус тымныы, күнүһүн 5-9 градус буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа уонна уонна субуотаҕа өрөбүлгэ, бэнидиэнньиккэ, сэрэдэҕэ хаар дааҕардах. Дьэ онно күммүтүгэр эстиилэр симми салҕанан бара тураллар, ол иһин эмиэ куһаҕан күннэр бааллар. Ол курдук холобурабыт субуота уонна вторник күннэргэ куһаҕан күннэр, онон аасымалаах ити хаан баттааһыннаах дьоннор сэрэнэн сылдьын диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах, хорсун сүрэхтээх, хомпоруун хотойыы бэттэх көрөн ичиггин. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ытыктыыр киһибитигэр Тарас Лукич Тарасовка, Тускулга махталбытын тиэрдэбит. Дьэ бу курдук кэлэр хас да күммүтүгэр номнуо бэйэбитигэр туһалаах билгэтин биллибит. Онтон дьэ бу эпипи курдук хас улуус аайы биһиэхэ бу информацияны, материалы тиэрдэн биэрэр биһиги филиалларбыт үлэһиттэригэр үлэһиттэрэ эмиэ быстыбакка бу бээлэрин материалларын ыыта тураллар. Онон иһиттэрэммит биһиги хас улууска туох буолбутун бартын биһиги арылаччы, быһаччы көрө олоробут. Дьыл курдук Чурапчы улууһуттан материал хомуйан ыыттылар бу бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы эфирбитигэр сиһилии көрүөххэ. Эһиги сөбүлээн көрөр передачаҕа? Онтон мин үксүн сериаллары көрөөччүм, ордук сөбүлээн көрбүт сериалым диэн ити Хаһан сайын буоларый диэн киинэни. Уонна оттон передачалартан Сайын трип Карина Семеновна Дьулустан Иванов. Онно өссө манна кылаат булан турардаахпыт. Биирдэ Чурапчыларта ким да билбэт баҕалаах манна кылаат кистииллэрин. Ол мин өйдөөн көрөр буоламмын Саха телевидениетын күнүнэн Кариналаах Дьулуска улахан эҕэрдэ, сайын трип өссө даҕаны сайда турдун, үчүгэй баай туох проект. Саха телевидениен күнүнэн телевидение үлэһиттэрин барыларын эҕэрдэлиибин уонна хасын буолар күнүнэн. Онно биһи обычно ити кими көрөөччү Белоусовы көрөбүт өбүдэ уонна буртаах гей буртаах уонна хасырдаайда интириэгэ көрөөччүбүт. Саҥа Хаҥа күннэ. Уонна бары телевидение үлэһиттэригэр үчүгэй үлэни таһаарыылаах уонна бары доруобай буоллуннар. Уонна түгэнинэн туһанаммын Чурапчытааҕы НВК филиалыгар итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин чуолаан Анна Семеноваҕа. Ити курдук бэйэҕит баҕа санааларгытын эмиэ ханнык биэриини ордук сэҥээрэн көрөргүтүн эмиэ ыытыаххытын сөп. WhatsApp нүөмэрдээхпит 894 279 22 62 ну Иисус да билэр кэмнэрэ кэллэ буолуо дии көрөөччүлэрбит. Онон бэйэҕит эмиэ бу ханнык биэриилэри бэлиэтии көрөргүтүн эмиэ үллэстэргитигэр көрдөһөбүт. Онтон хомойуох иһин бу коронавирус дьаҥа пандемия билигин даҕаны баар бэйэҕитин харыстаныҥ диэн өстүгүл эһиэхэ санатан этиэтибит мааскаларгытын кэтиҥ элбэх дьон сылдьар сиригэр наһаа муста сатаамаҥ бэйэҕитин харыстаныҥ уонна дьэ бу кэнники бириэмэҕэ вакцина Тиэмэтэ олуһун диэн киэҥник тарҕанна, олус элбэх киһи вакцинаны, быһыыны ылан бэйэтин бу ыарыыттан харыстанна. Бу үксүн аҕа саастаах дьон билигин арый даҕаны хэрэхэчийэр, алтонтан үөһэ саастаах дьоҥҥо бу быһыы хайдах бэриллэрий? Александра Ивановна Николаевна бу туһунан кэпсии кэллэ, үрдүкү категориялаах гериатр быраас, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө харсыарданан. Үтүө харсыарданан. Дьэ бу кырдьык даҕаны аҕа саастаах дьон иһин биир долгуйар буллаҕа дии. Бу хайдах кини оттон биллэн турар доруобуйатын хаамай көрүнэр араҥа буолар. Онон ханнык түгэҥҥэ бу быһыы бэриллибэтий? Алтон саастан үөһэҥҥилэргэ даҕаны или атын даҕаны пациеннарга хроническай ыарыылара бастакыннан көппүт буоллахтарына астма, бронхит, сүрэхтэрэ ыалдьар, инфарктаабыт буоллахтарына уонна инники ханнык эрэ вакциналарга, ну грипп вакцинатыгар, холобура, шок, крапивница, аллергия биэрбит буоллахтарына, онкологическай ыарыһахтар ордук ити ити араҥа. Онну холобура иһин биир аан бастаан бу бырааска көрдөрөр наада буллаҕа дии. Бастаан хаһан баҕарар вакцинация иннинэ хас биирдии ыарыһах оттон пациент киирэн доруобуйатын көрдөрүнэр. Онтон врач кинини ханнык вакциналарын этиэн сөп, бэйэтэ баҕатынан ханнык вакциналарын кини бэйэтэ билэр. Ханнык баҕарар пациент. Онтон билиҥҥи туругунан бу Саха сиригэр хас бырыһыан ылыахтаах дьон ахсааныттан ыллай бу киһитин ахсаана? Билиҥҥи туругунан бу вакцинаны ылыы төһө өлгөмнүк барар? Быһа холоон этэр Быһа холоон эттэххэ, алтыантан үөһээҥҥилэр туох 47 бырыһыан ыллылар. Сөп, алтыан, аха. Онтон биһи поликлиникаҕа 4500 киһи 60 саастаахтар баллар пациеннар. Ону мин ааҕан көрбүтүм. 3400 киһи ылбыт. Ол мин аахтахпына 60 бырыһыаннара. Он да өссө билигин кинилэри биһи кэтэһэбит. Кэлэн, баһаалыста прививочный кабинетка кэлэн вакциналар бааллар, доруобуйаларын харыстанныннар, ол иһин кэлэн туруоралларыгар. Онтон Александра Афанасьевна, бу холобура имбир бар суол дии, вакцина ылбыт киһи ыарыыны чэпчэкитик аһарар дииллэр. Ол тоҕостоох ол сөптөөх Ол тоҕостоох. Холоро мин реаниматор врачтартан ыйыттахпына. Реанимацияҕа туох осложнение буолан киирбит пациеннар тоҕоҕун аҕыс бырыһыаннара вакцинация ылбатах ыарыһахтар. Вакцинация ылбыт алта уонуттан үөһээ дьоннор кинилэр чэпчэктик аһарыналлар. Ити статистика көрдөрөр. Статистика көрдөрөнө. Сөп, онтон бу кистэл буолбатах вакцина ылыан баҕалаах дьоннор үксүлэрэ били ылыахтарын иннинэ куттаналлар. Бу доруобуйабар хайдах дьайыаҕай, вакцина ыллахпына хайдах буолуохпунуй, баҕар олох даҕаны бу вакцина миэхэ төттөрүтүн куһаҕаннык дьайыаҕа дии саныыллар. Бу төһө оруннаах санааный? Эн туох дии саныыгыный? Хайдах гынан онно биһи кинилэри специалистер уоскуталлара буолуо дии. Оттон биһиэхэ кэллэхтэринэ тоҕоһун да саастаах дьоннор кэлэллэр вакцинацияҕа. Наһаа настройкалаах буолаллар. Онтон ити арааһынай антипрививочнай ити биллэриилэр иҥин баар буоллахтарына онтон куттаналлар механабар. Ол иһин били саарбаҕалыыллар. Онон биһиги пациеннары көрөн хайдах доруобуйалара хайдаҕын көрөн инники көрөн баран бидде аныыбыт вакцинаны. Вакцина ханнык көрүҥнэрэ билигин баалларый уонна ордук ханныгы сүбэлиигит? Ордук биһиги саастаах дьоннорго эпивак саас дьиэлэригэр сыдьаммыт оҥорор этибит. Билигин эпивакпыт пока кэлэ илик. Гам ковид или спутник Ви бар, и спутник Лайт кини основном маннык ревакцинацияҕа туттабыт. Били сроктара ааспыт дьоннорго 6 ый буолан баран. Бу вакциналар бэйэ-бэйэлэрин кытта туора уратылаахтара буолуо дьэ. Дьайыыларынан, били, хас эрэ биир вакцина 6 ый туһалыыр, биир вакцина биир сыл туһалыыр игин диэн дьэ. Ону ылыахпыт иннинэ иһин биир хантан эрэ билсэн баран бэйэбит талабыт дуо эбэтэр бу быраас бэйэтэ биэрэн кэһэр дуо вакцинаны? Оттон биһиэхэ холобура пациент бэйэтэ талар. Талар. Спутник урут Капивак, Эпивак баар эрдэҕинэ бэйэлэрэ талаллар этэ. Билигин биһи иһин бир манна киирэ турар. Бүттэ даҕаны чугаһаатаҕына иһин бир вакцинациянан биһитини хааччыйаллар вакциналарынан. Онон бэйэтэ талыан сөп. Сөп. Ордук мин ханаабар Спутник Ви тут гам ковид вак ылаһатыллар. Хаамай дьоннор бу. Дьоннор аха. Тоҕо диэтэххэ антителата арый маннык уһуннук сылдьар. Сөп. Дьэ ити курдук исписэлиистэр бу сүбэлээн амалаан биэрэллэр эмиэ тоттон киһи эрэл санааны үөскэтэр буоллаҕа дии. Александра Афанасьевна бу сарсыарда кэлэн быһыы туһунан сиһилии кэпсээбиккэр махтал буоллун. Доруобай буолуҥ, чэгиэн буолуҥ. Бука бары чэгиэн чэбдик буолуохха, чөл буолуохха бэйэбитин харыстаныахха күндү көрөөччүлэр. Онтон дьэ бу сарсыардааҥы бырааһынньыктааҕы эфири биһигинниин бииргэ көрүҥ, сэргээҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын ыытабыт. Саха телевидениетэ эһиэхэ анаан үлэлиир. Онон дьэ саҥа күммүтүн төһө кылларынан үөрүү көтүөр гыстаах көрсүөххэ. 9 час 28 мүнүүтэ ааста. Бу кэмҥэ тохтобулга барабыт. Ол кэннэ көрсүөхпүт. Үмит үтүө күнүнэн күндү биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Хас биирдии күн хаһан даҕаны хатыламмат, онон үүммүт күнү эһиги үрдүк таһаарыылаахтык, элбэх ситиһиилээх көрсөргө дьулуһа сатаан. Кэлбит күн кэргэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сурахтаннын, эһигини кытта бу сарсыардааҥы бырааһынньыктааҕы саҥа күн биэриигэ ыытааччылар Айта Константинова, Аскалон Семенов, эһиэхэ кэпсии-ипсии, саҥара-иҥэрэ турабыт. Онтон күн-дьыл туруга хайдаҕый сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 2 градус тымныы итиэнэн 0 градус, күнүскү бириэмэҕэ 2-3 градус сылаас. Илиниҥэр улуустарыгар 3 градус тымныы итиэннэ 0, күнүскү бириэмэҕэ 1-3 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыардааҥы туругунан 2-3 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1-4 градус сылаас буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6 градус тымныы итиэннэ 0, күнүскү бириэмэҕэ 1-3 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 1-3 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1 градус тымныы, 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 0 итиэннэ 1 градус сылаас, күнүскү бириэмэҕэ 2-4 градус сылаас. Халыман Дигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 5 итиэннэ 16 градус тымныы эбит, салгынбат күнүскү бириэмэҕэ салгын температурата 5 градус тымныы, 2 градус сылаас. Дьааҥыга 6 градус тымныы итиэннэ 0 градус, күнүскү бириэмэҕэ 2 градус тымныы, 2 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга 2-11 градус тымныы, күнүскү бириэмэҕэ 1-4 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 1 градус тымныы, салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүндэҕэ 50 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка салгын температурата 1-3 градус сылаас буолуоҕа диэн Саха сирин күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Хайдах эрэ аргыый наллаан хаар түһэ турар бээтинсэни баттаһан үлэ-үөрэх үмүрүйэр күнүгэр олус үчүгэй хайдах эрэ киһи өссө элбэхтик таһырдьа сылдьыан сөптөөх күн үүммүт эбит. Алтын диэн бэйэтинэн хайдах эрэ маннык кэрэ ыйди. Кэрэ уонна тон кини били кыһыҥҥыга бэлэмнэнэр буолан дьэ мин билигин эһиэхэ тон наҕыл, кэрэ кэмнэри бэлэхтиэм диэбиттии оннук күн-дьыл Оргууй аҕай бэлэмниир диэбит курдук. Онтон санатабыт бүгүн Саха телевидениетын төрүттэммит күнэ, ону тэҥэ күн авиация күнэ буолар. Манна истиҥ илдьит көтөн кэлбит. Ол курдук авиация үлэһиттэрэ, бэтэрээннэрэ барыгытын Саха сирин гражданскай авиациятын күнүнэн ис дууһабытыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Чэгиэн доруобуйаны, байылыат олоҕу, дьолу-соргуну, ыраас халлааны уонна сиргэ сымнаҕас түһүүнү баҕарабыт диэбиттэр. Үлэҕит-хамнаскыт мэлдьи ситиһии аргыстаах буоллун, харыстана сылдьыҥ диэн бэйэлэрин истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Кырдьык даҕаны бу көтөр аалынан биһиги хайа баҕар муннукка көтөн тиийэр гражданскай авиация күнүнэн эһиэхэ эмиэ тон идэлээх дьоҥу. Идэлээх бырааһынньыккытынан эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ. Телевидение төрөөбүт күнүгэр эҕэрдэлэр киирэ тураллар. Телевидение эйгэтигэр үлэлии сылдьар кийииппитин Аняны, уолаттарбытын Васяны, Кеша Соловьевтары, Илья Гуляевы уонна бары саха телевидениетин үлэһиттэрин бүгүҥҥү бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт айымньылаах үлэни, кытаанах доруобуйаны үлэҕитигэр ситиһии, сиэттистиини дьиэ кэргэҥҥитигэр байылыат олоҕу бырааһынньыгынан Уус Алдантан Гуляевтар киэҥ аймах суруйар. Ити курдук эмиэ истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэргэ биһиги эмиэ кыттыһабыт, көрөөччүлэр эһиги баар буолаҥҥыт биһиги үлэлиибит, хамныыбыт, элбэх биэриилэри тиһигэ суох таһаарабыт. Онтон сарсыарда аайы сойбот сонуннары биһиэхэ информационнай сулууспа иһитиннэрэр. Бу чааска сонуннары көрөҕүт үтүө сарсыарданан. Ил Дархан Айсен Николаев уонна Газпром бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Виталий Маркелов Петербурдааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы газ форумугар көрсөн сүбэлэһии түһэристилэр. Бу сүбэлэһии түмүгүнэн президент программатын олоххо киллэрии иитинэн Газпром биир сылай 8 миллиард солкуобайы региоҥҥа социальнай газ киллэриини салҕааһыҥҥа ыытар буолла. Ону таһынан Газпром компания Сила Сибири газ ситимин аттыгар сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга нэһилиэк иһинээҕи газ ситимнэрин тардыыны үбүлүөҕэ. Бу үлэ Саха сирин 2021-25 сылларга газтааһын программатын иһинэн ыытыллыаҕа. Судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө нэһилиэнньэ биэрэпиһигэр кыттыы алтынньы 15 күнүттэн сэтинньи ахсыһыгар диэри ыытыллыаҕа. Портал сүрүн сирэйиттэн биитэр куйаар ситимин атын былаһааккаларыттан ссылканы баттаан биэрэпискэ киириэххэ сөп. Маны сэргэ МФЦ офистарыгар баар компьютердарга биэрэпиһи ааһар кыах бэриллэр. Хас биирдии киһи бэйэтигэр уонна дьиэ кэргэнигэр толоруон сөп. Сурутуу лиистэрин Росстатка ыытыллыахтаах, оччотугар тус кабинекка биэрэпиһи ааспыты бигэргэтэр QR-код кэлэр. Бу коду дьиэҕэ сурутааччылар кэллэхтэринэ көрдөрүллүөхтээх. Туундара кыыл табалара кыстыыр сирдэрин булар кэмнэрэ саҕаланна. Ахсынньы ыйга диэри киэҥ сири быһа түһэн, ырааҕынан айанныыллар. Билигин Саха сиригэр сүрүннээн кыыл таба үс көрүҥэ баара биллэр. Итинтэн Өлүөнэ, Өлөөн, Туйахтаах кыыллара ахсааннарынан чорбойоллор. 84 тыһыынча үөскүүр сылдьар. Салгыы хүрбэ 7 тыһыынча ахсааннаах сундуруун популяция кэлэр. Онтон урут үөскүү тэнийэ сылдьыбыт Дьааҥы индигиир кыыл табалара баара-суоҕа балтараа эрэ тыһыынча хаалла. Дьиҥэр кыыл таба баар буолан, хоту сир дьоно сөбүгэр көрөн, ыйыллыбыт болдьоххо бултаан олороллор. Ити эрээри кыыл табалар көһөр, айанныыр суолларын быһа түһэн, уоран, кыдыйааччылар бааллар. Ол иһин биологическай ресурсаларга дирекция иһинэн Запад этэрээт рейдэлэри күүһүртэ. Бэрэбиэркэ кэмигэр билиҥҥитэ кыыл табаны уоран бултааһын 19 түбэлтэтин буллулар, 17 сааны былдьаатылар. Общедоступный угодьяҕа дии атыыр табаны бултаатаҕына тоҕуон тыһыынча болар. Төһө табаны бултаатаҕына 105 тыһыынча болар. Онтоколоро ураты харыстанар сирдэргэ уоран бултаатаҕына атыыр таба хоромньута 105 тыһыынча болар. Тыһы таба хоромньута 210 тыһыынча болар. Саха сирин үөрэнээччилэригэр бу ыйга Билет в будущее диэн бырайыак үлэни саҕалыаҕа. Бырайыак алтыс, 11 кылаастарга идэни эрдэттэн таларга төһүү буолуоҕа. Тэрээһини иккис сылын идэҕэ урутаан бэлэмниир киин сүрүннүүр. Бырайыагы ыытыыга Дьокуускай куоракка уонна өрөспүүбүлүкэ биэс оройуонугар биэһэн биир сүрүннээччи анал үөрэҕи ааспыт педагог үлэлэһиэҕэ. Быйыл аһаҕас уонна сабыылаах диэн икки көрүҥүнэн буолар. Аһаҕаска баҕалаах барыта кыттыан сөп, онтон сабыылаахха оскуола платформаларыгар регистрацияны ааспыттар сылдьыахтара. Уруоктарга оҕо аймах идэ көрүҥнэрин билсиэҕэ, бэйэни тургутар тэрээһиннэри ааһыаҕа. Физическэй культура уонна спорт сайдыыта диэн саҥа судаарыстыбаннай программа кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн олоххо киириэҕэ. 2030 сылга диэри спордунан дьарыктанааччы 70 бырыһыаҥҥа диэри улаатара сабаҕаланар. Программа сүрүн соруктарынан Россия сүүмэрдэммит олимпийскай хамаандата официальная суох зачетка үс бастыҥ иһигэр кириэхтээх. Ону сэргэ спортсменнар 5 бырыһыаннара аан дойду, Европа чемпионаттарын олимпийскай көрүҥнэригэр аҕыс бастыҥнар ахсааннарыгар хапсыахтаах. Ону ситиһэр туһуттан сөптөөх условия оҥоһуллуохтаах, спортсменнар көдьүүстээхтик бэлэмнэнэллэригэр ситиһиллиэхтээх. Проект туолуутугар федеральный бюджеттан 2022 сылга 68 сылай 306 миллиард солкуобай тыырыллыаҕа. Ленскэй оройуонугар Сергиннар дьиэ кэргэн винограды үүннэриинэн хаһыс да сылын дьарыктаналлар. Дмитрийдаах Лидия Саха сирин тыйыс услуобуйатыгар ураты сэдэх көрүҥү үүннэрэллэр. Кинилэр бу дьарыкка ылсыбыттара 19 сыла буолбут. Үүнээйи аҕыс сыл устата сиргэ-уокка үөрэнэн баран биирдэ бастакы аһын биэрэн саҕалаабыт. Винограды тэҥэ Серкиннарга малина, клубника силигилии үүнэр. Хаһаайын этэринэн винограды ким баҕарар үүннэриэн сөп. Кинилэр кимтэн да үөрэммэккэ, бэйэлэрин сатабылларынан минньигэс, көрүөхтэн кэрэ астары сыллата дэлэтэллэр. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буолун, көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт. Сарсыардааҥы саҥа күн биэрии эһигини уруйдуу айхалыы көрсөр өссө төгүл бука барыгытыгар үөрүүнү-көтүүнү баҕарабыт. Итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Онтон ити курдук эһиги күн устата сонуннары сойуппакка көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, арыйа баттаат ханна баҕар сылдьаҥҥыт эһиги нвк онлайн .ру сайтыгар киирэҥҥиттэ көрүөххүтүн сөп. Ол быыһыгар бэйэҕит сыһыарыыга хачайдааҥҥыт өрүү НВК Саха ханаалын кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Сойбот сонуну кытта биһиэхэ сойбот матырыйааллар бааллар. Ол курдук Сахабыт сирин араас муннуктарыгар биһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания филиаллара олус таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлии тураллар. Ол курдук билигин Тааттаттан кэлбит устууну көрүөххэ. Ытыктабыллаах Саха национальнай көрдөрөр уонна иһитиннэрэр компания бука үлэһиттэрэ, чуолаан Таатта филиалын коллектива, Вера Никитична Матвееваны, Прасковья Филимоновна Татаринованы, Жанна Григорьевна Бурмистрованы бу саҥа үлэ сезона арыллыбытынан Игидэй нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан, көрөөччүлэргит ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарыахпыт этэ эһиги айар-тутар үлэҕит сайда турдун, көрөөччүгүт үксүү турдун, дьон биһирэбилин ыла турдун, тус бэйэҕитигэр, чугас дьоҥҥутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр нус-хас байылыат олоҕу баҕарабыт. Мин Таатта биэриилэриттэн НВК-ҕа сонуннары истэрбин олус сөбүлүүбүн. Таатта суруналыыстара сонуннары тутатына оҥоро охсоннор НВК-ҕа ыыталлар. Онон улууспутугар туох тэрээһиннэр, тутуулар, үлэ-хамнас буола туралларын барытын онтон көрөбүт, истэбит. Ону тэҥэ киэҥ хабааһыннаах саҥа күн биэриини көрөрбүн сөбүлүүбүн. Бүгүн түгэнинэн туһанан бары Таатта телевидение үлэһиттэрин саҥа үлэ сезона аһыллыбытынан эҕэрдэлиибин, саҥа сүүрээннэри, интириэһинэй биэриилэри уонна элбэх көрөөччүлэри баҕарабын. Доруобай буолун, тус олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьол-соргу тосхойдун. Мин Пономарева Вера Ильинична диэммин 90 сааспын туоллум, Ытык Күөлгэ төрөөбүтүм. Сахалыы передачалары сөбүлээн көрөбүн уонна ыытааччыларга өссө ситиһиини баҕарабын. Таатта филиалларыгар махтанабыт. Бүгүн дьэ олус бэлиэ, биһиэхэ олус улахан суолталаах күн буолар. Ити курдук, өссө даҕаны эһиги бэйэҕит саха телевидениетын доҕор оҥостоҥҥут, киэһэ күнүн ахсын оттон бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Өссө даҕаны элбэх интэриэһинэй биэриилэри биһиги күннэтэ таһаара туруохпут диэн эрэннэрэбит. Онтон биһиги ханаалбытыгар өр кэмҥэ үлэлээбит дьоммут үгүстэр телевидение күнүнэн биир идэлээхтэрбитин бука бары эҕэрдэлээн туран биһиги устар бөлөхпүт бу туруорааччы худуоһунньук Дмитрий Павлов туһунан сюжет көстүөҕэ. Кырдьык даҕаны бу туох баар маннык устуудьуйа оҥоһуллуута, таҥыллыыта, тас көстүүтэ, тон киһи хараҕар үчүгэй буолуута барда худуоһунньуктартан тутулуктаах. Онон кэлэр сюжеты көрүөххэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания иһинэн бүтүн телевидение эйгэтин үрдүнэн күннэтэ эһиги күөх экраҥҥытыгар көстөр биэриилэр элбэх сыралаах үлэттэн тахсаллар. Эпииргэ көстөр ыытааччылартан ураты ону таһынан хайаатар даҕаны элбэх анал үлэһиттэр баар буолуохтаахтар. Телевидение үлэтэ үрдүк таһымнаах буоларыгар улахан сыалай хамаанда үлэтэ ирдэнэр. Дьэ онтон сүрүннээн худуоһунньуктар, араас быһа эпиирдэр, ону таһынан биэриилэр Чаҕылхайдык ааһалларын туһугар күннэтэ үлэлииллэр, хамсыыллар. Дмитрий Павлов телевидение эйгэтигэр киирэн олоҕун анаабыта номнуо хас да сыл буолла. Күүстээх үлэтинэн кыһаллан туран студия ис көстүүтүн, уотун-күөһүн барытын көннөрөр, оҥорор. Төһө да телевидение эйгэтигэр өр кэмнэргэ үлэлээбитим иһин, камера иннигэр саҥарарым уустук. Ордук студия кэтэҕиттэн үлэлиирбин ордоробун диэн тоһоҕолоон этэр. Үөрэхпин бүтэрэн баран улууска учууталлаабытым. НВК-ҕа миэстэ баар диэбиттэригэр Рузмеевынан үлэҕэ киирбитим. Оннук үлэлээбитим 16 сылыгар барда. Ол онно үлэлиирбитигэр худуоһунньуктар үһүө Василий Стручков уонна Эдуард буолан үлэлээбиппит. Биһиги сүрүн үлэбит диэн күннээҕи передача сыанатын оҥорооһун, уларытааһын, кырыһыбай көстүүтүн оҥоруу. Холобура, телевизорынан көрөр киһи интириэһин тардыы диэн буолар. Үлэтин таһынан Дмитрий Павлов бэйэни сайыннара таарыйа уһанарын, уруһуйдуурун туохтааҕар да ордорор эбит. Ол иһин кырдьыга да студия ис көстүүтүн сөбүлүүр идэтинэн 16 сыл эҥкилэ суох оҥорон кэллэҕэ. Ону таһынан саха эр бэрдэ буолан айылҕаны кытта алтыһарын, бултуурун сөбүлүүр. Үлэлээбит сылларын тухары сыл ахсын студия тупсан иһэриттэн биир бэйэтэ астынар, дуоһуйар. Сыл аайы сайдыы бара турар. Өссө да сайдыа. Холобура, урукку студияны кытта тэҥнээтэххэ, урут боробулуохаттан, тоһоҕоттон турар буолааччы. Биир идэлээхтэрбэр доруобуйаны, үлэлэригэр ситиһиини, тус олохторугар дьолу-соргуну баҕарабын уонна телевидение күнүнэн эҕэрдэлиибин. Ханна баҕар күүстээх хамаанда үлэтэ ситиһиилээх буолар. Хас биирдии киһи бэйэтэ сөбүлүүр дьыалатын баһылаан, сатыырын үрдүкүтүк оҥороро оруннаах. Дьэ, онтон студия кэтэҕэр маннык курдук тэтимнээхтик күн ахсын үлэ күөстүү оргуйар. Түгэнинэн туһанан биһиги биир идэлээхтэрбитигэр таһаарыылаах үлэлэринэн саҥаттан саҥа чыпчааллары дабайалларыгар баҕара хаалабыт. Афанасий Ануфриев, Андрей Сивцев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук Алтона сыллартан саҕалаан саха телевидениетэ үрдүк таһаарылаахтык үлэлээн кэллэ. Россия субъектарын ортолоругар биир бастыҥнар ахсааннарыгар киирдэ. Ол кэмтэн күн бүгүҥҥэ диэри телевидение хайдах сайдан кэллэ? Билигин хайдах үлэлии турарый? Бу туһунан салгыы материалы көрүөххэ. Бүгүн алтынньы ахсыс күнэ. Үгэс быһыытынан бу күнү биһиги Сахабыт телевидениетин төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит. Бу күн алтынньы ахсыс күнүгэр 1963 сыллаахха Дьокуускай куоракка аан бастаан саха телевидениетигэр быыстала суох көстөр биэрии баар буолбута. Бу күнү сахалыы телевидение төрүттэммит күнүнэн ааҕыллар. Бу бэлиэ күн буолуон аҕыйах ый иннинэ от ыйын сүүрбэһис күнүгэр Москваттан үс сюжет, биир фоторепортаж уонна биир киинэ иһинээҕилээх бастакы боруоба эфир ыытыллыбыта. 1982 сыл алтынньытыгар Дьокуускай хабыллар хабар тотугар 241 метр уһуннаах телевизионнай башня тутуута түмүктэммитэ. Бу башня Саха сиригэр телевещание радиоһун кэҥэппитэ, хаачыстыбатын үрдэппитэ, олохтоох ханааллар тэриллэн үлэлииллэригэр олук буолбута. Ону таһынан УКВ уонна ФМ диапазоннары баар гыммыта. Кулун тутар үһүс күнүгэр 1992 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Николаев көҕүлээһининэн Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания үөскээбитэ. Саха сирин бары ыалыгар күннэтэ сахалыы тылынан саҥарар сүрүн ханаал Арассыыйа үрдүнэн биир бастыҥ уонна улахан региональнай ханаалынан буолбута. Күн бүгүн саха телевидениетэ 24 чаас устатыгар быыстала суох тэтимнээхтик үлэлии турар. Саҥаттан саҥа проектар көрөөччү дьүүлүгэр тахсаллар. Биһиги телевидениетыгар сарсардаан күнүскү уонна киэһэҥҥи слоттар диэммит араарабыт. Онно аһаҕас эфиргэ оттон көрөөччүлэр элбэх бырайыагы биһирээн көрбүт буолуохтаахтар. Манна өссө уратыта диэн WhatsApp нөҥүө төлөпүөнүнэн сибээскэ тахсан бэйэлэрин ыйытыыларын, интэриэһиргиир хоруйдарын манналыахтарын сөп. Итиннэ бэйэлэрин санааларын эмиэ үллэстэллэр. Аны телевидение нөҥүө эрэ буолбакка, ханна баҕарар сылдьан бу төлөпүөҥҥэ НВК приложениетын хачайдаан ылан көрүөхтэрин сөп. Бу манна аҥардас көрөрө буолбакка, эмиэ бэйэҕит санааҕытын, сонуннаргытын эмиэ үллэстиэххитин сөп. Аны холобура бу кэнники сылларга саамай биһиэхэ көрөөччүлэр бу сахалыы сериалларын сөбүлээн көрөр буолулар. Инньэ гынан бу сериал сулууспатын үлэтэ өссө күүһүрэн, саҥаттан саҥа сериаллар дьэсэ тахса туруохтара. Сарсыардаттан саҥа күн, күнүһүн эйгэ, киэһэтин талбан итиэннэ олох үөһүгэр биэриилэр өрөспүүбүлүкэ олоҕун сырдаталлар. Ону тэҥэ продюсерскай бырайыактар, араас күөн күрэстэр, реалити диэн сонун жанрдаах биэриилэр үгүс дьон болҕомтотун тардаллар. Биһиги реалити-шоуга дьэ бу кэнники ылсан эрэбит. Бу неделяҕа бу ыйга оттон көрбүт буолуохтааххыт бастыҥ отчут диэн өйүүн түмүктэнэр дьэ кыайыылаах ким буолар эбитий уонна биллэн турар 100 000 хаччындан бирииһи дьэ ким ыларын биһиги бу өрөбүлгэ билиэхпит. Аны бу кэнниттэн дьэ салгыы бу сайын уһуллубут арыыга диэн саҥа бырайыакпыт таххаары турар. Бу манна кыайыылаах 200 тыһыынчаны уу хаччыннан ылыаҕа. Сөп оннуттан манна өссө даҕатан эттэххэ, бу сотору күннэн дьэ күтүлээх кэтэһиилээх үрдэлбит тахсыаҕа. Аны туран, ото бу пандемиянан сылтаан элбэх проект бу иннинэ кыайан тахсыбакка турбута. Дьэ оттон арыый даҕаны сымнаатаҕына, саҥа проекттар өссө тахса туруохтара. Тэлэбиидьинийэбит саҥа саҕахтары арыйар. Номнуо кэлэр сылга Саха сирин автономията тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах үлэ тэтимнээхтик ыытыллар. Өрөгөйдөөх үбүлүөйү көрсөргө, сырдатарга Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа толору бэлэмнээх. Ити курдук Сахабыт телевидениетэ сайдан, үүнэн, өссө даҕаны саҥаттан саҥа бырайыактар күөх экраҥҥа тахсаннар эһиги сүргэҕитин көтөҕүөхтэрэ, үөрдүөхтэрэ, көтүтүөхтэрэ диэн ис сүрэхтэн баҕара хаалабыт. Аскалон Семенов, Саҥа күн. Аскалон дьэ олус үчүгэй ис хоһоонноох күн бэҕэһээ бу бири сюжет бэлэмниир дьэрэтиҥ онон сиһилии көрөөччүлэрбит билсибиттэрэ буолуо саха телевидениета хайдах сайдан кэлбитин эмиэ билбиттэрэ көрбүттэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Дьоттон радио долгуннарыгар бука бары сүрэхпинэн диэн ырыаны истибит, сэргээбит буолуохтааххыт. Бу ырыаны Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгиттэн төрүттээх, талааннаах ырыаһыт, Туймаада судаарыстыбаннай вокальнай ансамбл солиһа Айталина Спиридонова толороруна биһиэхэ бүгүн ыалдьыт быһыытынан кэлли. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда буолуохтун, күндү сахам сирин дьоно, аха, уонна түгэннэн туһанан аан бастаан бу телевидение күнүнэн ититик истинник туох баар үлэһиттэри, телевидение үлэһиттэрин барытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Махтал, дьэ бу күн эн түбэһэҥҥин биһиэхэ олус үчүгэй клип сүрэхтээн олороҕун. Дьэ бу клип устуута хайдах ааспытай, хайдах буолбутай, ким хайдах аҕалаабытай? Клип устуута аан бастаан оттон Дьокуускай куорат устунан хааман истэхпинэ миэхэ олох үөһэттэн өй киирэн кэлбитэ. Олох хайаатар даҕаны бу күннэргэ, бу күһүн айылҕа тупсан турар кэмигэр хайаатар даҕаны мин клип устуохпун наада диэн. Уонна оттон үлэбит онтон ла хассыҥы күнтэн уже хаалан кэлэн барбыта. Бу саҥа ырыа буолбата. Саҥа ырыа буолбата. Номнуо хаһыс сылын толороҕун бу ырыаны? Мин бу ырыаны 2016 сыллаахха оҥорбутум хөп. Аха, землягым, так, мин бастакы учууталым буолар Эдуард Ксенофонтов тылыгар унаматыгар. Бу ырыаҕа туох кэпсэнэри кылгастык баһаалыста быһааран биэрэ. Оттон миэхэ наһаа чугас ырыа диэхпин баҕарабын хөп тоҕо диэтэххинэ кини буллаҕына бу творческий киһи туһунан диэхпин баҕарабын хөп творческий киһи сүрэҕэ сүрэҕин туһунан уйаҥ сүрэҕин аха уйан сүрэҕин уонна бу айыан тутуон халгыы үлэлиэн баҕарарын туһунан диэн этиэхпин баҕарабын. Клип уһуллуутун туһунан кимнээх көмөлөспүттэрэй, ким үлэлэспитэй? Клип уһуллуутугар оттон бастатан турар күн күбэй ийэм Саргана Петровна хөп миэхэ күүс көмө өйөбүл буолбута. Ону таһынан коллегаларым уонна хата самый главный дьоннорум диэххэ режиссерум Дмитрий Лешеев уонна стилист, ага, визажист уонна олох идейный тугум вдохновителем Дмитрий Васильев болар. Дьэ, кырдьык даҕаны Дмитрий Васильев буолтун иһин биир саха эстрадатыгар эмиэ киэҥник биллэр, кини барыларын киэргэтэн, оҥорон биэрэр. Уонна олох үчүгэй опыттаах, наһаа үчүгэй үлэлэрдээх Дмитрий Лешеев диэн режиссердаахпын. Кини устуута видеографым эмиэ кини. Аха, дьэ, онтон бу клибинэн эн холобура дьоҥҥо-сэргэҕэ туга диэххин баҕараҕыный? Оттон бастатан туран ыллаан туойун, айын, таптаан, уонна оттон куруутун бэйэҕитин маннык саҥаҕа, кэрэҕэ, сырдыкка уйа турун диэхпин баҕарабын. Эн бу судаарыстыбаннай Туймаада ансамблга номнуо хаһыс сылын үлэлии сылдьаҕыный? Мин үлэлээбитим быйыл онус сыла буолар. Тыы, юбилей эбит. Юбилей да диэххэ сөп буолуо. Аха, уонна оттон улахан үлэни, көмөнү кэрдэн биэриигэ көмөлөһөн миэхэ хаамый оруолу оонньоото Мария Матуева диэн администраторым уонна биһиги руководительбыт Светлана Павловна Иванова буоллаҕа дии. Кини кэрдэн биэриитинэн бу клип оҥоһулунна диэххэ сөп. Оччоҕуна репертуаргар хас ырыалааххын? Уопсайа бу сүрэхпинэн ырыа ураты. Сүрэхпинэн ураты репертуарбар уонтан тахса хүрбэччэ кэриҥэ бар. Тоҕо диэтэххинэ мин 16 сыллаахха кыракый камерный зал бытыгар Туймаадаҕа творческий вечер оҥорон турардаахпын. Онон репертуар баар. Дьэ, Никитин даҕаны маннык айар киэһэҕин күүтэбит. Аха, махтал. Олус үчүгэй. Дьэ бу клиби билигин сотору кэминэн көрүөхпүт. Бүгүн бырааһынньыктааҕы биэриибитигэр түбэһиннэрэн бу кырдьык даҕаны сүрэхпинэн айабын, биһи бары сүрэхпитинэн айабыт буоллаҕа дии телевидение даҕаны эйгэтэ, ырыа да эйгэтэ барда бу киһи талаанын творческай дьон буолан бары сүрэхпит сүрэхпит тугу этэринэн сүрэхпитинэн айабыт тутабыт. Уонна дьэ кэпсэтиибит түмүгэр баһал сыкылгастык бу көрөөччүлэргэ, биир дойдулаахтаргар баҕа санааҕын. Кэбээйи улууһун администрациятыгар, Мукучу нэһилиэгин администрациятыгар, Дуоҕа Боотурдарга землячествоҕа, Кэбээйи улууһун землячествотыгар уонна туох баар чугас дьоммор Кэбээйи улууһун олохтоохторугар барыларыгар бастатан туран махталбын тиэрдэбин уонна баҕарабын дьолу-саргыны, үөрүн-көтүн, ыллаан-туойун уонна куруук бииргэ буолуохха. Олус үчүгэй, дьэ сарсыарда биһиэхэ ыалдьыт буолан кэлбиккэр махтал буоллун, килиибиҥ өссө даҕаны бу саха телевидениетын архыыбыгар хаалыы, сотору-сотору көстүө диэн оттон бэйэбит эрэл санаалаах хаалабыт этэбит. Оннук. Бука бары сүрэхпитинэн айыахха, сүрэхпит тугу этэрин истэммит сылдьыахха, өссө төгүл бүгүҥҥү өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан Сахабыт телевидениетин күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү 2 чаас устата биһиэхэ оттон эмиэ бириэмийэ туттарылынна. Биһиги бу үлэлиир, хамныыр дьоммутун бэлиэтээтибит. Ол ону көрөн сэргээн, Туоһу буолуохтааххыт. Бары үчүгэйдик, үөрүү көтүөр гыстаах саҥа күммүтүн көрсүөххэ, эһигини кытта бииргэ буолуут Айталина Константинова. Аскалон Семенов кэлэр биэриилэргэ көрсүөххэ диэри. Сүрэхпинэн ыйабын, сөбүлүүрбүн, ылынарбын. Сүрэхпинэн талабын, сиргэ тугу таптыырбын. Сүрэхпинэн кыйдыбын, сирэрибин саарбахтыырбын, сүрэхпинэн айабын, саамай чулуур аларбын. Саамай чулуур